na gata neupeudate. Na ureueng ka azan, neupeugah azan, han azan seumangat that neupiké azan kan? Ka azan, rumoh nyoe ci mat miet meuseujid cit. Na ureueng hana biasa geujak mat miet beuzakat, na paham nyan. Aléh bak meukatta, aléh bak yo, wallahu a'lam. Aléh di nan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Na keujadian ureueng dang imum, geutanyoe imum. Allahu Akbar. Habéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Amin. Udah, udah itu. Nabi Khidir pat rhah laôt. Na nyang peugah i laôt, meurumpok i laôt, nyan nabi-nabi. Tapi na nabi beserta rasul. Jadi nabi beserta rasul geuteurimong wahyu keu droe dan geusampaikan keu gob. Jadi sampaikan keu gob nyoe, nyoe keuh makna dakwah. Dakwah nyan mengajak ureueng kepada kebaikan. Sebenarnya pengertian dakwah umum, makna dakwah nyang umum nyan pakat ureueng ho nyang tapakat. Meunyoe tapakat ureueng bak maksiet, dakwah cit. Tapakat ureueng bak buet gét, dakwah cit. Tapi dakwah yang dimaksud dengan dakwah Islamiyah, nyoe keu nyoe teuh takheun nyoe. Kunjungilah dakwah Islamiyah nanti malam. Peue makna dakwah Islamiyah? Mengajak ureueng kepada Islam. Pakat ureueng kepada buet gét. Allah Taala geupeurintah kon nabi dan kon rasul mantong nyang geuyue dakwah. Tapi geutanyoe nyoe mandum, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beuna gata, kheun Allah Taala, saboh umat, ummatun yad'una ilal khair, yang menyeru kepada kebaikan. Jadi tanyoe nyoe mandum geuyue dakwah lé Allah. Bék teubayang droeneuh nyang dakwah nyan nyang geuyue Tuhan sang-sang meunoe, nyang deuh peundakwah uroe nyoe kon Teungku, meunyoe inoe i Pidie, Teungku Yusri Putéh. Ha, nyan tukang dakwah, meunyoe keudeh uroe jih kon di Lueng Putu, jinoe ka u Lhokseumawe, Teungku Mulyadi. Gurée geutanyoe Teungku Afiddin, nyan sang-sang tukang dakwah. Laén jeuet pre mandum hana dakwah kon. Mandum geutanyoe singoh geutanyong lé Allah teuntang dakwah. Meunyoe meunan ureuëng nyang mat kamera nyoe geuyue dakwah, hai Tuhan. Ureuëng meukat jagong geuyue dakwah. Ureuëng agam, ureuëng inong, mandum nyoe geutuntut di akhirat singoh na ka dakwah. Peue dakwah nyan? Mengajak ureuëng kepada kebaikan. Tanyoe mikon watée tajak lam padang mahsyar. Nyoe tajak lam padang mahsyar lé sian, teuh lagi thalom. Ureuëng jak lam padang mahsyar teubayang droeneuh nyang ka neubayang baroekon. Kiban ureuëng jak lam padang mahsyar? Ka meunoe teubayang kan? Teubayang tanyoe watée tajak padang mahsyar meuron-ron tu ramé-ramé ju meunan kan? Nya kan? Saban ngon bayangan lôn. Kon. Blang padang mahsyar nyan, ijih lagée lapangan, lagée gon bola. Meunan lam kitab. Tiep nyoe kon dayang bak gurée keulai. Lagée gon bola blang padang mahsyar. Artinya manusia lam padang mahsyar na nyang meundaki enteuk trok meuseuribée thon. Ilée phon. Aneuk ék meudatar lom meunoe. Jak saré lé nyan meunurun. Maka lagée gon bola meunan. Na ureuëng bak geuék phon kon hinan geureubang-geureubong meureuet. Na ureuëng nyang ka siteungoh peurjalanan ka meureutôh thon, bum meureuet bak thot. Na nyang karab trok u ateueh, bum meureuet bak thot. Peureuséh lagée ureuëng ék pineung 17 Agustus. Na nyang ka sikarat geureubong meurubah, na nyang karab meuteumeung hadiah pam bak thot lom. Oh, deuh lewat nyan barô meudatar. Alheuh nyan jak lam padang mahsyar nyan kon jak meunan mantong. Na pos nyang harôh tameulapor. Na pos, saban that. Lagèe, bèk uteuk bang neupeubuet efek mantong, bang buet. Ilôn han jeuet lôn, asai ka rayeuk efek habéh su. Hana peue ureueng son nyoe syedara lôn, mak geuh nyan ngon mak lôn watèe udép na meujak-meujak jameun. Ha, ka? Hai, na teuingat neuh watèe darurat militer, na teuingat neuh? Teutamong lam gampông Teungku nyan rata pos. Keu nyoe pos lam gampông kan? Pos teuntra watèe nyan, BKO. Payah tameulapor. Nyan daerah gurèe tanyoe Teungku Afidin nyan, daerah Kuta Binjai, tamong keudeh daerah Julok keudeh. Nyan bak tatamong nyan Teungku rata pos. Lôn lé dakwah jameun. Na nyang pernah tadakwah Teungku payah keubah KTP lé bak pos dakwah, habéh dakwah woe singoh beungoh, baru jak cok lom KTP baru jeuet woe. Nyan malah na pos Teungku nyang iboh nan pos hantu ituléh. Trok bak hantu nyan payah talapor. Mau ke mana, siapa, dari mana, pulan, pulin, ipeuriksa hék. Nah. Meunan keuh geutanyoe di akhirat. Jadi tanyoe watèe tateubiet taneuk meulangkah lam padang mahsyar nyan menuju kepada titi yang terakhir, titi siratal mustaqim, hideh bak hisab hideh. Tameulapor nyang peurtama pos iman. Peuriksa geutanyoe teuntang iman lé malaikat. Nyoe keuh peunteng that beuna rukon iman bak tanyoe. Nan deungoe mi? Nah, nyoe malah nyoe dakwah serius. Ha. Peuriksa iman, dit na iman tanyoe, peue ta iman nyan. Maka geutanyoe wajéb tameurunoe rukon iman. Peue ta iman peucaya, keu soe tapatéh. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, patéh keu malaikat, patéh keu kitab, patéh keu uroe kiamat, patéh untông gèt, untông brôk, troh daripada Allah Taala. Habéh ka peuiman patéh-patéh, baru teubiet bak pos nyan, jak lom meuploh ribèe thôn. Piôh lom bak pos geupeuriksa lom Islam. Peue ta Islam bak tanyoe? Toh Islam bak tanyoe? Na ureueng nyang teugeutanyong peue ta Islam, geuboh nan Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, A Asar, M Maghrib, nyan Islam. Nyan singkatan hai bangai hai. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan. Watèe ka lheueh tateupeue Islam, peue ta tugaih geutanyoe seulaku ureueng Islam. Al-Muslim, ureueng nyang Islam, man salamal muslim min lisani wa yadaih. Ureueng Islam nyoe ureueng nyang peuseulamat ureueng Islam laén daripada min lisani, babah, wa yadaih, dan beuseulamat ureueng Islam laén bak, peubuet bak janggot droeneuh. Ka lheueh tapeugah jaroe-jaroe janggot meukan seuôt. Bak jaroe. Beuseulamat ureueng laén bak babah tanyoe, bèk kheun keu gob. Bèk mupat. Bèk caci gob. Bèk teumeunak. Nyan beuseulamat, beuseulamat gob. Nyan barô Islam. Aci neueu uroe nyoe. Teukalon bak media, bak media, taeu bak TikTok, jiteumeunak, ya Allah. Jikheun keu ma gob peue nyang teusuet. Ma gob ka maté, iteunak ma gob, meunyoe ma jih maté, tateunak paki. Nyan ureueng Islam, beuseulamat tanyoe bak babah. Seulamat gob bak babah tanyoe. Dan beuseulamat gob bak jaroe tanyoe. Nyoe jaroe nyoe nyang keujeuet bèk tuléh barangkaho nyang kon-kon. Tuléh keu gob. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok. Tuléh bak Instagram. Nyan tuléh nyan, nyan bak tuléh, bak kheun keu gob. Beuseulamat, nyan barô ureueng Islam. Ka geupeuriksa Islam. Ka abéh, ha, ureueng Islam beuseulamat pruet bèk pajoh ata gob. Watèe ka tateubiet bak pos Islam, teubiet inan beurangkat, ka geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang geupeuriksa, nyoe nyang na Teungku. Meusti geupeuriksa Islam, nyang Islam, nyang kafé, pane geupeuriksa, man peue ta geupeuriksa sapeue that. Ya kan? Nyang tapeuriksa keu nyang na sagai, nyang hana peue tapeuriksa. Geupeuriksa nyang keudua, geupeuriksa nyang keulhèe, geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang na seumayang geupeuriksa, nyang hana seumayang, hana sapeue pih ka keudang inan lam padang mahsyar. Ya, preh sagai geuhue lam geutiek lam nuraka. Nyoe nyang na seumayang geupeuriksa. Peue ka beutôi taseumayang? Ladôm na ureueng geukheun keu ureueng seumayang meunan, "Eh, ka seumayang, ka teuntèe that asoe syeuruga." Ya, kheun keu gob. Nyang ka seumayang peue ka teuntèe that asoe syeuruga. Beuneuteupeu hai mi eu, nyang seumayang gohlom teuntée asoe syeuruga, tapi nyang hana seumayang nyan cit ka pasti asoe nuraka. Pasti. Ha, ni nyoe teungku kasih sayang Tuhan. I Tuhan geupeugah lam Quran. Teuh geutanyong bak ureuëng lam nuraka, "Ma salakaka fis saqar?" Pakon kah tamong nuraka? Lheueh geutiek lam nuraka, Tuhan geutanyong bak jih, "Pakon kah tamong nuraka, na ka teukon?" Tu'oh lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli, ya Allah. Kamoe hana seumayang, ya Allah." Ha, ni hana seumayang. Meunyoe meunan ureuëng hana seumayang, ka pasti lam nuraka. Banyak peugah, ka teungoh seumayang, hana peugah teuntée that lam syeuruga. Ikée nyang seumayang gohlom teuntée, kah nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Dan meunan payah tajaweueb. Nya, geutanyong. Meunyoe meunan geupeuriksa seumayang peue na beutôi seumayang, enteuk tapeugah enteuk ceurita keu seumayang-seumayang nyan. Teubiet bak seumayang nyan ka geupeuriksa puasa nyan, jak lom nyan meuploh ribée thon. Piôh lom inan meureumpok pos puasa, ka geutanyong nyang na puasa, nyang beutôi puasa. Nyang beupuasa bak tanyoe gohlom teuntée nangku. Puasa sibuleuen nangku. Geuyue puasa Tuhan sibuleuen, tapi tapuasa pane na trok sibuleuen. Ladôm na nyang lhée uroe ka uroe raya. Ladôm 15 uroe, uroe raya cit. Nyang aneh lom na nyang aneh lom. Geutanyoe geupuasa dua uroe. Na nyang hana puasa, tapi uroe raya meusigoe ngon gob. Nyan pih lhée pue jamaah. Lhée pue aliran ni kan. Uroe raya sigoe ngon gob. Dua uroe teuk keunoe uroe raya, nyang cét rumoh gobnyan, nyang bloe sutrup gobnyan, nyang peugöt kueh gobnyan, nyang hana puasa gobnyan cit rupa. Watée uroe raya sigoe ngon gob. Ya, padahai mazhab peuet boh lah kan. Mazhab Hanafi, Maliki, Hambali, Syafi'i. I gobnyan kon mazhab peuet, paléh peuet mazhab. Ya, na meuhi teupeh peurasaan ni. Meunyoe dub nan han teupeh pih, hana tu'oh lé peue teupeh. Ka? Teubiet bak pos puasa, alèh nyan peuriksa na pos jakeuet. Ya, kok le ureueng hana boh-boh jakeuet. Nyang padahai jakeuet kan, jakeuet. Bèk tapeugah jakeuet harta tijarah rak meukat. Ya kan? Jakeuet padé mantong, karena geutanyoe kan wajéb, geutanyoe ka tameupadé kan brat padé ta kan. Meunyoe taeu di Pidie nyoe nungku, nyoe kan hana tatu'oh peugah, tajak u Bireuen blang blah déh, blang blah déh, i Bireuen nyan bak Abu Tumin tinggai blang blah déh. Itanyoe kon lé blang blah déh, blah déh, blah déh pih blang. Blang blah déh, blah noe blang, blah déh blang nyoe. Blang mandum-mandum udép sikalang blang, malah di Pidie na gampông-gampông blang lom. Gampông-gampông ka jeuet keu blang. Nya kan? Bèk lé lôn kupeugah nyoe, nyoe bèk salah tu. Ha, ya. Ha, kan? Andai kata geutanyoe di Pidie nyoe, maka na istilah Pidie itu lumbung padi. Lumbung padi artinya krong padé di Pidie. Meunyoe bahasa nyoe, meunyoe di Pidie han jeuet padé, bahasa kinayah kan. Meunyoe di Pidie han jeuet padé, deuk ureueng ubena sang. Nyang meunan lé muphom. Walaupun hai deuk ngon droe nyan urusan Allah, nyan dub luwah blang nyoe di Pidie. Andai kata ureueng jak u blang nyang na di Pidie nyoe mandum beutôi boh jakeuet, di Pidie nyoe hana ureueng susah. Hana ureueng susah. Hana ureueng gasien nunggu di Pidie. Ngon jakeuet mantong nungku habéh, kon lé ureueng gasien ék tabantu, aneuk yatim tabantu, jalan ék tapeugöt ngon jakeuet nungku. Meunyoe beutôi bak taboh jakeuet, maka di akhirat singoh na pos nyang geupeuriksa teuntang jakeuet. Nyan gohlom ceurita ureueng meukat boh jakeuet. Nyang ureueng-ureueng meukat bak toko nyan harta tijarah nyang meukat kan, nyang geuboh jakeuet mandum, masya Allah, nungku hana lé meuawak tarek RBT, hana lé Pidie lagèe Brunei Darussalam Pidie. Ha, tapi watèe taeu geutanyoe di Pidie kon Brunei Darussalam, Darussalam, Darussalam mantong tinggai, Brunei ka jak udeh. Nya, meunan. Aku salam-salam deh meurumpok mak-mak jaroe sagai. Teubiet bak pos jakeuet geupeuriksa lom, na pos lom dikeue pos jakeuet nyan. Peue pos? Pos haji. Nyoe pos haji nyoe, nyoe keuh nyang na leubeh ureueng gasien bèk ôk. Ureueng gasien hana piôh pos nyan lewat laju, hana trép peuriksa. Nyoe nyang peuriksa khusos ureueng kaya sagai. Sebab bak jak u haji syarat jih beukaya. Kaya nyan hana musti kaya ijo. Adak kaya mirah pih payah jak. Artinya meunoe asai ka mampu. Jinoe padum ongkoh jak u haji, 30 juta, 35. Na teuk ureuëng dum uroe nyoe 35 juta nyan ék geumita péng dum. Oh ma, meunyoe tapareksa di cat paleue nyoe lakée meuáh lôn ka malam troh tanyoe kan. Tapi dapat lôn prediksi 80%, bék tapeugah 100, bék tapeugah 90, 80% ureuëng cat paleue nyoe sanggob geujak u Tanoh Suci. Sanggob. Peue amin meunijak tan? Amin, jak tan. Nyang tanyoe peugah prediksi. Honda dua boh di rumoh. PCX padum saboh. Nmax padum saboh. Avanza ikeue rumoh. Rumoh pageue teungku nyan stainless. Di dalam rumoh WC teungku, oh ma ya Allah teungku, WC cukôp lagak. Rumoh tarelip, nyan padum habéh péng nyan, ratusan juta. Tanoh blang na, keudè dua boh pintoe, neuheun na. Teuh nyang pajan hana peujeuet hana neujak u Tanoh Suci. Dalam panggilan Allah teungku. Kiban panggilan Allah keu droeneuh geujak malaikat, malaikat maut rumoh jak tueng neuh. Mampu. Tapi pura-pura hana mampu. Ya, pura-pura. Ya, keu nyan geutuntot Tuhan teungoh, geutuntot ya. Geutuntot singoh di akhirat. 35 juta meusti. Uroe nyoe tadaftar haji, meusti tadaftar. Padum lhèe ka tuwoe lôn lé 25. Iteubiet nomor porsi nyan. 25. Meunyoe meunan 30 juta uroe nyoe, 30 juta. Oh, taruhlah uroe nyoe meusti bahasa tanyoe meunoe. Uroe nyoe karena payah tapreh treb that kan. Trok 30 thon tapreh, 30 thon. Meunyoe memang mampu uroe nyoe na cara laén, meusti uroe nyoe jeuet jak ngon Haji Plus. Haji Plus nyan uroe nyoe 200 juta, meusti 200 juta sithon tapreh beurangkat. Meunyoe na péng dub nan teungku, wajéb jak. Wajéb jak. Meunyoe hana patéh, haba lôn nak tanyong bak ulama lé. Rata ulama jeuet nak tanyong. Artinya ka mampu. Jinoe Avanza neubloe saboh padum péng nyan. Apalagi meunyoe ka taék Innova. Peue lom nyang ka taék Fortuner. Ha, nyang ka trok reutôh-reutôh juta. Moto ék tabloe, wajéb pura-pura hana ék. Hanjeuet tajak, 30 thon tapreh, cijok péng 200 juta, meunyoe singoh beurangkat, u thon ukeue beurangkat, nyoe thon nyoe beurangkat, wajéb jok. Meuhana meukarat teuh singoh di akhirat. Nyan, neukalon. Maka udeb nyoe hana mayang-mayang jih. Maka nyan bak pos haji nyan ubena ureuëng kaya payah dong inan. Meunyoe teukeudi memang lagée lôn peugah bunoe hana geumeuseumike keu haji, hinan dong meuploh juta thon lam uroe tarek, naudzubillah. Mata uroe sijeungkai dari ulée. Jinoe watée tajak hai mi meutuwah dari hinoe Banda Aceh, mil ikira tajak u laôt na nyang puluhan mil, trok bak tapiep rukok, rukok mil, tapi di akhirat mata uroe sibak rukok mil ateueh ulée. Ho taneuk jak. Beugét nyoe beugét. Maka nyoe keuh laba ureuëng gasien inoe ku. Ureuëng gasien hana piôh bak pos nyan, pos haji hana piôh ureuëng gasien. Ureuëng gasien lewat. Sabab teukeudi geutanyong lé malaikat, "Na jak u Tanoh Suci?" Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci, mu Tanoh Mirah hantom kujak." Meunyoe meunan pos nyan ka lewat ureuëng gasien, ya. Alheuh nyan na lom ukeue nyan peue pos. Lheueh haji karab trok keudeh bak titi Siratal Mustaqim, bak terakhir, dua boh pos teuk bak ujong. Yaitu na pos amar ma'ruf. Nya geupeuriksa bak geutanyoe teuntang amar, peue amar ma'ruf nyan, yue ureuëng bak buet gét. Meunyoe meunan wajéb bak tanyoe yue ureuëng bak buet gét. Hanjeuet udeb nyoe meunoe, alah, ilôn hom jih urusan droe ngon Allah Taala ya. Itu nyang tapike keu meunan udeb ya. Ya kan? Alah, asai bék mengganggu gob peue tayue asai ka beres droe tu. Oh kon, udeb tanyoe kon meunan ku. Udeb tanyoe lam donya nyoe lagée udeb ureuëng lam kapai ie. Na neukalon ku ureuëng udeb lam kapai ie. Ureuëng nyang udeb lam kapai ie nyan ku na nyang bak ulée, na nyang i ateueh, na meunyoe tingkat dua bak tingkat dua, na ureuëng nyang ideh bak aleue ideh tinggai, na ureuëng nyang lam kama meusén tinggai na. Geuh nyang bagi jaga meusén. Meusi teungku kan posisi droe taduek maséng-maséng. Beudôh sidroe ureuëng lam kawan nyan. Geucok baci teungku geuduek nyan meugeutak teuk bot nyan. Kapai nyan geucok geutak, meunyoe bak bot, sibot geutak bot tuam, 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 geutak aleue geupeuruhueng. Beudôh sidroe ureuëng bak ulée geujak geujak tanyong bak ureuëng nyan, "Hai peue ka peugét?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Keuneuk peuruhueng bot." "Keupeue ka peuruhueng?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peurusan kah." "Ikah pat ka duek?" "Hai lôn idéh bak ulée." "Idéh bak ulée duek, bék meurusan ngon urusan lôn. Ilôn teumpat duek droe ku." Meunyoe ureuëng bak ulée geuseumiké, "Oh, nyoe cit." Geubeudôh geujak duek lam bak ulée. Beudôh ureuëng di watée geutreun geutanyong lagée nyan, geuseuôt lé ureuëng nyang peuruhueng, "Ikah pat ka duek?" "Ilôn i watée idéh." "Bék ka meurusan ngon urusan lôn, idéh duek." Duek. Meunyoe mandum-mandum lagée nyan, meunonton-nonton teuh awak peuruhueng bot. Watée tamong ié, watée ngop, nyoe sidroe geuh. Pane ka mandum teuh. Mandum teuh watée ngop. Meunyoe meunan ureuëng nyang peuruhueng nyoe na hak bak tanyoe watée tham. Ureuëng nyang duek bak ulée peugah bék. Meunyoe hai patéh cok ramé-ramé ureuëng nyan plum lam ié sidroe, bah buwok sidroe daripada buhuk ramé. Meunyoe meunan udeb tanyoe lagée nyan. Bék watée ka icue-cue rumoh sampéng, alah nyang bék icue ata lôn, nyang icue ata lôn singoh. Peue kuak peugah singoh karu mantong hék ku ilôn ini tu. Meunyoe icue ata lôn kupoh. Meunyoe lagée nyan cara seumiké, anco donya. Nyoe keuh tugaih geutanyoe nyan, yue ureuëng bak buet gét. Maka tugaih tanyoe taduek bak keudè nyoe. Iazan di meuseujid, "Hayya 'alas shalah." Mari kepada solat. Nyang keunoe jak, jak seumayang, jak seumayang. Ya, hayya 'alas shalah kan pakat ureuëng seumayang. Bék gobnyan mantong pakat ureuëng seumayang. Itanyoe lam keudè pih lagée apa nyan, sira beudôh ju cruh ju kaibang, mat bak jaroe ngon di sampéng, hai, jak tajak meuseujid. Cukée ureuëng laén, ka iazan. Peugah bak ureuëng meukat, "Hai, ka iazan, jak tajak meuseujid." Geutôi lé ureuëng meukat, "Bèk ilée, luweue hana paih." Kan tapi-tapi hana paih luweue. Enteuk meunyoe na ka meusiplôh goe dipakat-pakat, geupeugah luweue hana paih. Meunyoe hana paih luweue, neusuai keudeh neupakai rok mantong. Pakat ureuëng mat bak jaroe, "Buya, hai tajak meuseujid." Sidroe tapakat. Nyang ureuëng laén lagée abang nyan, "Ayah, wajéb pakat aneuëk." "Buya nyak." Ha, i peurumoh pakat aneuëk. Pakat-pakat. Ha, yue bak buet gét. Na beuet lagée nyoe, Sirul Mubtadin, bak Abi Fiddin. Pakat jak ureuëng. Ha, meunan. Itanyoe beujeuet keu agen na. Bék bak agen moto ngon agen pineung, agen sawét tanyoe. Beu agen agama tanyoe. Beu agen pakat-pakat ureuëng bak beuet. Buya hai tajak bak beuet, geuseuôt lé ureuëng jih hana paih. Nyang hana paih puta. Ilôn hana paih. Nyang keu tapeupaih deh, meunyoe ka paih teungoh, ka peugah pesantren droe keu kah. Kon pulan-pulan nyan. Bila peureulée keunan basa, hana mangat, hana tupi, hana peue jak aju. Untuk meunyoe na raseuki lôn bloe tupi. Malah di Abi Afiddin nyoe na nyang geubagi-bagi tupi lam kureueng. Sang, sang. Ya kan? Nyang meunan nyoe beujeuet keu agen, buya tajak beuet pulan, pulan, pulan. Pakat ureuëng. Ya, untuk menyelamatkan ureuëng laén. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe keuh geupeurintah geutanyoe amar ma'ruf. Alèh nyan bak ujong keudeh lom, teubiet bak pos amar ma'ruf, na pos lom saboh teuk nahi mungkar. Cegah ureuëng keupada keumungkaran. Ya, nyoe mandum geupeuriksa bak ureuëng teungoh. Jadi tugaih dakwah nyan kon teungku nyang dong ateueh podium mantong. Idroeneuh mi neudakwah, peue cara kamoe teungku meudakwah, na payah peugöt podium, hana payah. Man pat cit kamoe dakwah, i rumoh dakwah. Man i rumoh keu soe tadakwah teungku, keu aneuk. Maka dakwah Nabi dua macam. Yang pertama dakwah Nabi, dakwah bil hal. Yang kedua dakwah Nabi, dakwah bil maqal. Peue teungku hal nyan? Hal nyan akhlak Nabi, tingkah laku akhlak Nabi. Maka tanyong lé ureuëng bak Siti Aisyah, peurumoh Nabi, "Aisyah, bagaimana Rasulullah di rumoh? Kiban Nabi nyan i rumoh lé? Kamoe i rumoh hantom meu-eu seubab." Geujaweueb lé Aisyah, "Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan." Jadi akhlak Nabi peue nyang ka na lam Quran nyang keu lagée nyan. Maka Allah lam Quran geupujoe Nabi, "Ya Muhammad, innaka la'ala khuluqin azim." Gata Muhammad punya akhlak yang besar. Gata gét that akhlak. Allah sendiri geupujoe Nabi. Maka geukheun lé Aisyah, Nabi Muhammad itu Quran yang berjalan. Lagée lam Quran laju. Itanyoe tanyong gob kiban lakoe droeneuh i rumoh, lakoe lôn, Quran nyang teupriek. Cit awak priek Quran. Ya. Maka ureueng inong dakwah i rumoh. Kiban cara tadakwah keu aneuk beugöt, akhlak beugöt. Keu aneuk tete batat, aneuk meutuwah that, keu aneuk meutuwah, meutuwah, aneuk meutuwah. Lôn deungoe saat nyoe sira lôn jak keunoe. Lôn eu bak HP sira lôn duek-duek lam moto kan. Rupanya na ureueng cerita, Teungku. Imum Mekah nyang keunan, imum nyang dong-dong imum di Mekah, peue ikheun nyan Rahman As-Sudais, Sudais nyang mana gua? Ya, imum Mekah nyan, imum Masjidil Haram. Rupanya imum Masjidil Haram nyan geupeugah meunoe cerita. Nyang geucerita lé teungku nyan meunoe lôn deungoe lôn. Rupanya i teungku nyan watèe ubeuet-ubeuet manyak-manyak geuh nyan, nyan As-Sudais. Watèe manyak-manyak geuh nyan bak saboh uroe mak geuh nyan geumagun, cukôp mangat geumagun. Geumagun geuundang teuk ureueng syekh-syekh geuundang. Artinya syekh nyan ureueng-ureueng saleh-saleh geuundang u rumoh. Ka lheueh geumagun lé mak geuh cukôp mangat. Magun, geubeudôh geuh nyan, geuh nyan ubeuet mantong geuh nyan Sudais nyan. Geubeudôh geucok teuk anoe teungku meugiak preuek teuk lam masakan, mandum geuboh anoe. Manyak geuh nyan. Geuteupeue lé mak geuh geumeu'oh, "Ma, ya Allah," teungku geupeugah bak nyan Sudais, "Pakon meunan akai kah aneuk meutuwah? Keupeue kajak boh anoe dum aneuk meutuwah lam masakan? Alah, ya Allah, ya Rabbi, aneuk lôn, ya Allah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai, ya Allah, teungku neubi, ya Allah, aneuk lôn nyoe beujeuet keu imum manusia mandum, ya Allah." Beujeuet keu imum manusia. Rupanya jeuet keu imum Mekah kan. Sampai uroe nyoe, aneuk mak geuh, geuh doa mak geutueng lé Allah. Watèe geumeudoa mak geuh beujeuet kah keu imum manusia, aneuk meutuwah, beujeuet keu imum masyarakat dum, rupanya jeuet keu imum Masjidil Haram. Nyan doa ureueng syik, bukan? Nyan dakwah. Itu nyoe kan, teuh beungèh doa nyan, oh, oke. Seuôt lé malaikat, "Amin." Hana jeuet keu bui biet-biet, akai lagèe akai bui. Nah, ni. Macam takheun, keutat paléh kah, aneuk paléh kah. Geuseuôt lé malaikat, "Amin." Mupaléh deuh. Soe-soe nyang meurumpok iteunak, meukuboh-kuboh iteunak gob. Ya, meunan. Nyang keujeuet bèk meunan. Ya, geutanyoe ureueng chik. Teuwoe aneuk miet sab, nyang keu beumeunyambong tanyoe. Teuh geuteungku geupeurunoe lé gurèe nyoe, teuwoe meusi seumeubeuet bak-bak dayah kan. Teuwoe aneuk meutuwah bi saleuem, teuh tamong rumoh, "Assalamualaikum," beuseuring, "Assalamualaikum." Gèt. I pak guru rumoh sikula beuseuring, "Assalamualaikum." Iwoe aneuk miet meuitéh teuk. Amanah teungku, amanah guru, bah iwoe aneuk miet itéh, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Mak ai teungoh seumeurah likot. Rumoh, mon lam rumoh, ai mon lawét nyoe kan, di bak depu. "Assalamualaikum." Geubeudôh mai geucok ija andok geupalét, geuplueng ju mak ai u luwa jak buka pintoe. Ban geubuka pintoe geudong geukalon meusaboh nyan. Hana ureueng geuh. Geu-eu aneuk geuh geudong bak aneuk. "Soe kheun assalamualaikum tanyoe?" "Lôn, Mak." "Assalamualaikum, Mak." Susah gob-gob. Keu jak lét ma keu keudeh kon. Ha. Rupanya ideungoe lé aneuk, i teungku geuyue bi saleuem, di guru geuyue bi saleuem, teuh tawoe geuyue lét ma, seudangkan ma lôn gobnyan, kon payah geuplueng gobnyan ikeue kulét lôn likot. Jadi han nyambong, itu bukan dakwah. Dakwah. Ikeue aneuk teuh, teuh taneuk jak, tanyoe tapraktek keu aneuk. Teuh taneuk jak i rumoh, ban taneuk meurumpok ngon lakoe, "Salam, Bang. Lôn jak u keudè siat jeuet." "Ho kajak?" "Hai lôn teubiet keunan u keudè siat, keunan jak u Sigli uroe nyoe, ka uroe ramé-ramé keunan jak beulanja." "Oh jeuet." Ka siap mandum, ka lheueh taboh beudak-beudak, ka lheueh tapakèk masker kan. Ban tajak aju aneuk teuh na inan. Tamumat jaroe ngon lakoe. Mumat jaroe ngon lakoe, cum jaroe lakoe. Lôn jak lé beuh, gèt, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lakoe. Teuh tawoe keu nyan cit. Ban tawoe teuk tatok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lakoe inan teugom lom jaroe lakoe, cum lom. Kalon lé aneuk, "Masya Allah, mak lôn ngon ayah lôn kok romantis." Ya, romantis. Bukan watèe pajoh bakso selfie romantis. Nyan peue romantis nyan? Nyan paih ro mandum watèe geuh. Romantis di saat aneuk peurumoh. Pulom nyoe na seumayang jamaah i rumoh, mantap lom kan? Bereh lom kan? Lakoe dong imum, Allah, watèe mugrib. Ka siap mandum peurumoh, ka siap, ka sôk jati leukong, aneuk miet ka lheueh tapeusôk topi mandum. Lakoe dong imum, Allahu Akbar. Teuingat peurumoh, "Ya Allah, Teungku," lagèe imum Masjidil Haram geude peurumoh. "Ya Allah, Teungku, lakoe lôn lagèe imum Masjidil Haram." Padahai peue Masjidil Haram, meuseujid Bambi nyang jeugeudong. Ya kan? Peurumoh samping, "Allahu Akbar." Aneuk tina likot, "Allahu Akbar." Aneuk miet peunoh, ka idong lam kama, kudeuek bak sagoe lemari keudeh. Ulôn teubaca doa tu, sab, lakoe baca doa, peurumoh likot, "Amin." Aneuk miet likot, "Amin." Artinya, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina." Mumat jaroe, peurumoh ilèe phon krum teugom jaroe lakoe. Ya kan? Ban geuteugom jaroe lakoe, sab, lagèe abang nyang geuteugom jok abah teuôt, "Bang, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén. Seulama 20 thon ka tanyoe meukawen. 12 droe ka aneuk miet." Hah? Oh, 20 thon, kon 12 droe, salah, salah. Seulama ka 40 thon atau 30 thon tameukawen, bang, lapan ka awak nyoe. Neupeumeu'ah lôn, bang, ateueh keusalahan lôn, kadang na pernah lôn magun, bang, tabeue, sir, na masen, mamèh. Neupeumeu'ah, bang, padahai droeneuh cukôp hék uroe malam neumita raseuki. Neupuwoe rumoh ngat mangat, neuh kadang-kadang teupitrok rumoh, bang. Kadang-kadang ka masen lôn tagun, bang. Nyang tabarosa nyang masen nyan, bang, hana kusaja, sira meutunggeng mandum dalam. Gét keu lakoe. Bèk lé hana deungoe, ya? Ka geupeugah lé Abi Afidin aneuk eu teuk Walid neupeugah haba keupada nyan teuk, meunyoe ureueng ka hana meukeutek lé, ka seungab mandum, ka seb keupada nyan. Hai meunyoe ureueng ka seungab mandum, berarti ka abéh meulinggai, peue tapeugah haba. Tawoe jeuet peugah pengumuman keulai, berarti jamaah Sirul Mubtadin nyang na di Cot Paleue ka abéh meulinggai mandum. Samadiyah lom peue urusan kan. Bukan lé? Meunyoe meunan nyan keu dakwah ka, Nabi tanyoe dua macam geudakwah, na dakwah bil hal, tingkah laku, alèh nyan dudoe dakwah bil ma, peue maob droeneuh? Bil maqal. Makna maqal, qala berkata, bil maqal artinya dengan perkata, nyoe dakwah gét dakwah mana, nyoe dakwah bil maqal. Watèe saat Nabi ka geudakwah bil maqal, nyoe keu dakwah bil maqal nyoe nungku nyan nyang brat resiko. Dakwah bil maqal rayeuk resiko. Nabi tanyoe payah geutinggaikan nanggroe Meukah, Nabi geuhijrah u kota gara-gara dakwah. Nabi Musa keu soe geudakwah nan tusoe, dakwah Nabi Musa keu soe? Keu Fir'aun. Bak Fir'aun geujak, geujak kheun bak Fir'aun, "Fir'aun, ka kheun Fir'aun hai. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Kukop beungèh Fir'aun. Beungèh Fir'aun, "Hai Musa, kah kèe peulara." Nabi Musa geupeulara, na pernah geupeulara, ipeulara lé Fir'aun. Panyang cerita, teungku, sampai geuteumeung tarék janggot Fir'aun. Nyan panyang cerita. Bèk tapeugah nyan, dek ham teumeung peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi, Nabi Musa pernah geupeuhanyöt lé mak geuh lam krueng ku, hanyöt keudéh bak Fir'aun, ipeulara lé Fir'aun. Rupanya beungèh that Fir'aun kareuna nyan, ibeudôh ilét Nabi Musa. Ya, watèe jilét ipakat pasukan nungku. Plueng Nabi Musa trok bak Laôt Mirah. Ya. Sampai Nabi Musa geucok tungkat, geupèh lam ie, beukah laôt, plueng Nabi Musa lam laôt sampai lham Fir'aun lam laôt. Rupanya ilét Nabi Musa gara-gara geudakwah keu Fir'aun. Meunyoe meunan dakwah bil maqal nyoe ngon babah nyoe brat resiko. Nyang keujeuet bèk neupiké droeneuh mangat dakwah meunoe ku. Ladôm na teubayang ureueng mangat that awak-awak dakwah tiep malam simanok, droeneuh simanok neuteumike. Mangat that teungku-teungku dakwah nyan tiep malam pajoh mangat, kan pajoh mangat nyoe ulèe rab beureutoh. I kamoe putéh ôk, kon putéh ngon tuha, ku putéh layèe, Abi Afidin jeuet ka putéh ôk dum. Sadum ngon lôn. Ka putéh ôk, kamoe putéh ôk layèe kon tuha nyoe. Putéh bak meujak-jak keudroe. Ha, bak tiep malam meuseumike kiban cara. Nyoe galom tantangan lawét nyoe brat dakwah ku. Icaci lé gob, jikheun lé gob, macam jiancam macam. Brat. Ah, na tom pernah neudeungoe Teungku Ahmad Dewi? Toe ngon gampông Abi Fiddin. Lewat nyoe dari hinoe, lewat Kuta Binjai keudeh, bak gok nyang langsong laju gampông Ahmad Dewi, Idi Cut. Idi Cut. Ahmad Dewi sampai uroe nyoe hana nampak kubu, Teungku. Hana nampak kubu Teungku Ahmad Dewi. Malah na pernah ipeugah soe nyang meureumpok kubu Teungku Ahmad Dewi 1 miliar ibayeue. Hana nampak kubu, Teungku. Nyan ban beungéh keu Teungku Ahmad Dewi. Pakon gadôh Teungku Ahmad Dewi? Gara-gara dakwah. Nyan eu resiko dakwah. Meulikot awak Teungku Ahmad Dewi mubuet lom ureuëng daerah Bagok, Daud Paneuk. Na tom neudeungoe jameun? Teungku Daud Paneuk, Teungku, gadôh cit. Tapi kita nyoe nyang panyang mantong gadôh, ya, nyang paneuk gadôh ada dakwah. Ya. Hai. Di gampông tanyoe Teungku, hai. Teungku Zakaria jameun. Pak dah, ya timbak bak dayah. Kenal lama. Hai Teungku Zakaria keunan nyang awai teuh dakwah watée masa-masa dom, nyang timbak, nyang bak dayah timbak nyang teuh nyan. Ah, daerah nyoe kan? Ah, empat simpang lé, anu. Bran, Teungku Rahman BTM, ka almarhum, Allahummaghfir lahu, Teungku. Payah éh lam penjara, dakwah. Mai droeneuh Teungku ka lheueh. Galom, lam lakée bék. Man lam moto Rio, ka lheueh. Lam moto Rio ipeuék. Sajan prang, Teungku. Teungoh lôn dakwah beureutoh beudé, muprang geurudang-geurudung, beureutoh bom teungoh lôn dakwah. Ka lheueh lôn rasa, di. Hana ureuëng ijeuet dakwah watée nyan, Teungku. Lôn jak dakwah bak teungoh kota Idi pernah jikoh listrik, kana maté lampu tu. Sigura-gura, ya. Lampu sigura-gura, tiang sigura-gura ikoh. Ipeuduek bak teungoh kota Idi, jipeuduek meusén bot, Teungku, ipeuhu lampu, ipatroli ngon Rio. Lôn dakwah, Teungku. Soe keuneuk dakwah bak kota Idi, gampông Ishak Daud, eh? Pernah dikuasai lé GAM 17 jeuem muprang, Teungku, iék bendera punoh mirah kota Idi. Hana soe jeuet dakwah, lôn lé dakwah. Lôn pernah icok lé Kopassus, ipeuék lé Kopassus lam moto Kopassus, yue dakwah lôn. Lôn dakwah ju, Teungku. Alui mirah nyan watée gampông Abi Afidin nyan. Woi, cukôp ngeuri alui mirah nyan, Teungku. Jimuprang pernah itimbak i sampéng lôn, Teungku. Puam, itimbak lé teuntra i sampéng lôn. Ureuëng lam moto geukrip beuraya kri. Ipeugah lé teuntra nyan, "Tembak aja supirnya." Supir ka itreun, lôn i dalam. Adak meutimbak jadi lôn. Nyan, droeneuh seunang até nonton deungoe. Cit galak deungoe maté lôn. Nyan galak. Brat resiko dakwah. Meunyoe meunan, nyoe keuh dakwah Nabi dua macam, dakwah bil hal, dakwah bil maqal. Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak dakwah. Nyan, peubuet tanyoe bak dakwah nyan. Tajak tueng ileumé. Ha, ci deungoe. Nyoe malam nyoe taneuk peugah teuntang ileumé. Ureuëng nyang tueng ileumé, ci neukalon. Nyoe tanyoe nyoe na sifeuet. Aneuk deungoe nyoe. Peue cit droeneuh teulewat aneuk miet, aneuk miet neu. Lagée hantom ureuëng ka. Ka. Hai. Na manusia nyoe na tipe basa tanyoe, na tipe. Lagée tanyoe bloe HP ke ya. Tanyoe bloe HP keu na tipe, baik tanyoe peue HP Oppo, ya kan? Ah, tipe padum droeneuh pulan, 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 ya kan? Meunyoe meunan manusia nyoe na tipe. Ya, cara tueng ileumé. Ci deungoe lé, cara tueng ileumé na tipe manusia. Yang pertama, manusia nyoe na tipe gobnyan lagée tanoh. Meunyoe bahasa tanyoe sifeuet manusia lagée tanoh. Yang kedua, manusia nyoe lagée gapeuh. Nyang keulhée manusia nyoe lagée ôn keuladi, ôn leubue. Aci neu nyang peurtama tanoh, nyoe sifeuet manusia lagée tanoh. Nyoe cukôp göt ureuëng meunyoe sifeuet lagée sifeuet tanoh. Meunyoe taeu tabiat tanoh, Teungku, cit göt tanoh. I tanoh nyoe tacangkôi itheun, tagilhôi itheun, tabloh-bloh itheun, tatoh ék u ateueh tanoh jeuet, tapeubloe pih jeuet. Ya kan tanoh kan? Cukôp saba tanoh. Saba that tanoh. Ya, meunan. Cuman beuneuteupeu saba-saba tanoh nyoe, eunteuk saboh saát imeungamok cit tanoh. Pane saba sabe, Teungku, eunteuk dudoe tanyoe iuet lé jih. Teuka maté kau talop lam pruet jih. Maka sigoe-goe na imubuet tanoh, Teungku, longsor nyan tanoh, sifeuet tanoh teuka imeungamok sigoe-goe. Tapi na meungamok teurakhir tanoh, nyoe keuh geucok tanoh lé Allah singoh geugom donya nyoe, nyoe tanoh geuseumpom u ateueh-ateueh. Rhot langét u ateueh teuh geugom tanyoe. Ya, meunan. Aci neu manusia sifeuet tanoh. Tanoh nyoe sigoe itôh ujeuen, Teungku. Jitoh ujeuen mulai mugreb sampai suboh. Suboh ipiôh itoh ujeuen, alheuh ipiôh nyan ipiôh ju bèk itoh lé sithon. Sithon hana itoh-toh ujeuen. Tapi meunyoe takueh tanoh, na ie lam tanoh. Bak kayèe Teungku na nyang sithon hana ujeuen udép ih. Nyang bak u Teungku sithon jeuet hana ujeuen udép ih. Pakon udép? Karena na ie lam tanoh. Mantong na ikeubah ie. Artinya tanoh nyoe bahasa geutanyoe meunyoe bahasa aneuk miet muda lawét nyoe rayeuk ram ikheun. Rayeuk penyimpanan. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe tanoh. Sigoe itoh ujeuen sithon itu. Na ureueng malam nyoe lam kawan nyoe lagèe nyan. Sigoe tadakwah malam nyoe, keu thon ukeue mantong tinggai keu. Nyang sigoe tadakwah, ukeue meurumpok ngon gobnyan geupeugah lom, "Hai Teungku, ka lheueh neujak bak kamoe ucot paleue jameun bak dayah Abi Afiddin. Watèe Teungku peugah pulan, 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 ilôn geuthat ingat lôn Teungku." Nyan berarti lagèe tanoh nyan, rayeuk ram. Saboh. Nyang keudua, na manusia malam nyoe lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Óh lheueh tapeuteungoh gapeuh nyan hana musti tapeuduek bak uroe Teungku. Keunong angén nyan sijeuem ka tho gapeuh. Siteungoh jeuem ka tho gapeuh. Meunyoe meunan hana treb beurtahan. Nyang keujeuet na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Óh lheueh tadakwah keu gobnyan malam nyoe, ék keu singoh tinggai keu. Singoh tinggai, lé lagèe thon lom. Ah, berarti bagaih tuwoe keu. Nyan lagèe gapeuh. Nyang keulhèe na manusia lagèe ôn keuladi. Nyan, na tom neudeungoe ikheun lagu lawét nyoe. Tamsi tarah ôn keuladi ka habéh ie bulut hana. Nyang bèk panyang lé tatarek nyan, takot lagu kasét gob. Na ureueng lagèe ôn keuladi, ôn leubu. Bah tanyoe Pidie peue tatakheun ôn peuek. Ah, jitoh ujeuen mulai mugreb suboh ipiôh. 5 menit ipiôh ujeuen tajak jeungeue teuh bak ôn birah nyan. Meusapu, meusaboh tijoh tan tinggai ngku. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Nyang keujeuet na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Tadakwah sampai poh 2 malam meukuboh-kuboh ya ban ku lewat pintoe pageue geuteubiet meusapu tan tinggai. Ha, nyoe tamsi ôn birah atau ôn keuladi bunoe. Maka lhèe macam tipe manusia cara tueng ileumèe, nyang keujeuet udép tanyoe lam donya nyoe lhèe macam. Peue lhèe macam Teungku, na ureueng nyang geuboh nan saleh. Ureueng udép lam donya nyoe lhèe macam tu. Nyang pertama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saluh. Saleh, salah, saluh. Ha, ta-eu teuk nyang teuh tanyoe. Peue saleh, peue salah, peue saluh tanyoe. Ureueng nyang saleh nyan ureueng nyang tu'oh pakèk watèe. Allah Taala geubri watèe keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 12 jeuem malam, 12 jeuem uroe. 24 jeuem. Beurangkateue jeuem tabloe dub nan watèe. Neubloe jeuem murah ngon jeuem meuhai watèe sadum di dalam. Neubloe jeuem 7.000 atau 70.000 neubloe jeuem. Ét poh 12, lewat poh 12, pasti poh 1. Nyan jeuem 70.000. Neubloe jeuem 70 juta, lewat poh 12, poh 1. Neupat beda ata ureueng gasien ngon ureueng kaya? Kan sadum poh. Man beda bak ijak sagai. Ladôm na nyang model meusi inoe hat, nyoe teungoh 11, bak tanyoe ata ureueng gasien na nyang ka poh 4 malam. Ata maté beuklam hana geuboh batri. Ijak sagai, tapi watèe teutap sadum. Meunyoe meunan ureueng nyang saleh, ureueng nyang tu'oh pakèk watèe. Allah Taala geubri keu geutanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Apa aneuk miet dum? Lôk ju lam kulah, ya? Ka. Meunyoe meunan cit neukalon, Allah Taala peue nyang geubri keu geutanyoe lam donya hana nyang gratis? Hana. Ipeugah lé ureuëng Allah memberikan nafah keu geutanyoe, sangkira geuyue bayeue Tuhan nafah nyan cukup nyan pulan. Ipike lé ureuëng gratis, hana ku. Aci neukalon beuh hana nyang gratis dalam udeb tanyoe. Allah geubri harta keu geutanyoe. Harta nyoe geutanyong singoh di akhirat peue han? Geutanyong, geuhisab lé Allah. Pane harta nyan ho kaba, dari pane harta ho kaba, pat ka pakai. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyong lé Allah Taala, berarti kon gratis. Allah geubri aneuëk geutanyoe nyoe gratis? Hana. Geutanyong lé Allah bak ma, geutanyong bak ayah, aneuëk lam donya ho kajok. Na ka tham taipeubuet salah, na kayue bak buet gét. Meunyoe meunan mandum na tanggong jaweueb, meunyoe meunan kon gratis ku. Allah geubri peurumoh keu geutanyoe na gratis? Hana, droeneuh ureuëng inong geujok keu kamoe agam kon gratis, nyang keu jih payah taba jeulamé ku. Hana gratis, walaupun kadang tamita cara untuk beumeuteumé beugratis kan. Hai mudui musoh jih meunoe ku model nyang iseumanoe ngon sibak sabon jak tampan bak kulah malam kan. Ah, sang-sang kon gratis, pane gratis ka bayeue cit ujong. Ya, meunan. Rupanya hana gratis dalam udeb. Peurumoh-peurumoh geutanyong lé Allah Taala, pane ho kaba peue kayue peurumoh keu singoh, geutanyong lé Allah. Allah geubri watée, nyoe watée mantong geubri lé Allah Taala. Watée nyan geutanyong watée. Maka Allah lé geubri watée keu geutanyoe. Meunyoe ngon watée geutanyong laén peue lom. Maka Allah lé geubri watée keu geutanyoe, Allah geumeusumpah ngon watée nyan. Wadduha, demi waktu duha. Duha nyan pajan? Beungoh, ya. Ka seumayang duha ka watée beungoh? Ah, beungoh geumeusumpah Tuhan. Walaili, demi waktu malam. Malam-malam geumeusumpah Tuhan. Wal asri, demi masa, demi masa nyan, demi waktu, demi jam, demi detik, demi menit, Allah bersumpah. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr, manusia dalam keadaan rugoe. Meunyoe meunan demi waktu, demi detik, Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Innal insana, keubiet-keubiet. Nyan meunyoe basa ureuëng beuet, inna taukid. Geupeukuat lé Allah, keubiet-keubiet manusia nyoe lam keuadaan rugoe. Illal ladzi, nyan baru hana rugoe. Nyang hana rugoe soe? Illal ladzina amanu, ureuëng nyang beriman. Illal ladzina amanu wa amilus salihah, dan beramal saleh. Nyang keu ureuëng saleh nyang hana rugoe. Soe ureuëng saleh nyan? Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ureuëng nyang menganjurkan manusia, nyang peuingat gob, watawasau bil haq. Peukheun, bithée keu gob, meunyoe basa geutanyoe. Ha, yang menyuruh orang lain dengan kebenaran, watawasau bis sabr, dan ureuëng yang menyuruhkan orang lain dengan nyang keu ureuëng saleh nyang hana rugoe. Meunyoe meunan Teungku, ureuëng nyang hana rugoe ureuëng saleh. Nyang keujeuet ureuëng saleh nyan, ureuëng nyang tuoh pakai watée. Siuroe simalam 24 jeuem Allah geubri watée geutanyoe. Ureuëng saleh udeb geuh 24 bagi lhée. 24 bagi lhée padum? Lapan. Lapan tambah lapan, 16. 16 tambah lapan, 24. Nyang keujeuet ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Ureuëng saleh udeb geuh 88 jeuem. Peue ta udeb 88 jeuem? Artinya 8 jeuem geuibadat. Nah, ureuëng saleh, 8 jeuem ibadat, 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem geuistirahat. Ya, udeb tanyoe lam donya, meunyoe ék tapakai nyoe 88 jeuem nyoe ka saleh tanyoe. 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem ibadat. Di ureuëng nyang saleh nyan ku meusti reutak Imam Syafi'i, jameun Imam Ghazali, nyan dalam watée istirahat nyang 8 jeuem nyan geuteumeung karang kitab keu geutanyoe. Itanyoe uroe nyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Pat takeuweueb. Itanyoe taseumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyan seumayang limong boh watée Teungku siuroe simalam. Nyan paleng teuga standar that taseumayang keu 6 menit sagai. Saboh seumayang keu 6 menit. Ma meunyoe 6 kali 5, 30. Berarti siteungoh jeuem sagai keu Tuhan. Siteungoh jeuem keu Tuhan, geuyue 8 jeuem, tapi siteungoh jeuem keu Tuhan. 7 jeuem siteungoh teuk watée ibadat ho taba? Ho ka taba? Tapeuplueng bak keujeuet tanyoe le hareukat ko. Geuyue hareukat 8 jeuem, tatamah 7 jeuem siteungoh, ka 15 jeuem siteungoh ko, 15 jeuem siteungoh keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na ureuëng geuistirahat 8 jeuem? Hana lé, Teungku. Pajan taistirahat uroe nyoe? Itanyoe lalée ngon HP, Teungku, simalam beungoh na nyang takalon. Ih, kamoe pajan meukalon, hai tatawoe-woe dakwah, tataeu poh 3, poh 4 malam mantong impet-pet bak HP ureuëng. Na nyang karab suboh keudeh hana geuéh-éh bak HP na. Nyang teumeunak meugasui teumeunak, nyang silak roe pih habéh roe-roe geusilak. Nyoe bak simalam uroe nyan lôn jak na ngon supir i Peuleumah, di Peuleumah bak lôn sineuk Teungku empat teumeunak. Uma ureuëng tanyoe, ureuëng i Pidie nyoe. Sabe-sabe Pidie keu uma, ya Allah, Teungku, utai keu teumeunak han tajeuet deungoe. Hai bahasa Arakate apa lé? Arakate, Arakate pane na bahasa kamoe keu Pidie. Kamoe hana kheun keu Arakate, hai neumi teupeue tan keudeh daerah lôn nyang keu Arakate ni teupeue. Uma ya Allah, Teungku, lôn kalon leukiet that teumeunak ku. Aku ilong na cit ku teumeunak bak dakwah tiga ke, tapi hana roh makhraj lagée jih. Jih roh that makhraj ngulai. Mutasydid keudeh di teumeunak. Na nyang panyang nam hareukat ni pun. Masya Allah. Nyan ka hana éh lé malam. Aci neukalon uroe nyoe. Nyan di gampông lôn Teungku, i Mu'u malam. Watée musém Mu'u Teungku, moto Mu'u lheueh mugreb itreun, suboh hana piôh. Lang blang. Nyan ka hana istirahat lé neu. Watée istirahat, yue 8 jeuem hana istirahat lé. Jinoe ka musém moto keumukoh Teungku. Ipudeb lampu lheueh mugreb, suboh hana piôh Teungku, i keumukoh, malam-malam i keumukoh. Nyang tapreh ukeue nyoe awak seumula malam pakai senter bak ulée. Tanyong peujeuet malam-malam, hai tem teungeut ku Teungku. Pasang lampu tu. Nah, hai daerah lôn na nyang kamoe buet na, yak boh neuleueng malam, yak boh neuleueng malam pakai senter. Na nyang pernah yak tak ateueng malam. Pakai senter, nyang tapreh seumula ju. Ukeue sang lang blang nyan lagée lang neuheun ju pakai lampu mandum malam-malam mubuet. Nyan neukalon. Maka ci neueu teuk na keudè bak tanyoe tateubiet malam nyoe boh tajak rata keudè, taeu teuk na keudè tuléh siang malam, ya kan? Keudè siang malam. Ya, meunan. Peue siang malam, artinya siang ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu siang. Uroe ka jeuet keu malam, malam ka jeuet keu uroe. Lam keudè, berarti hana teubiet lé kan? Lam keudè nan. Jak beuet hana lé geuh nyan, seumayang jamaah hana lé geuh nyan, gob sakét hana jak geuh nyan, gob meulinggai hana roh geuh nyan, meulinggai geuh nyan barô roh gob. Nyan ban ka watée ubena ka peuplueng mandum, istirahat han meuteumeung, ibadat han meuteumeung, mandum ka keu hareukat, tapi kaya di nan cit. Pat nyang ka kaya teuh, nyang hana éh uroe malam mita péng, dub nan cit. Nyan. Ijih kaya hana teugantung bak hareukat. Hareukat nyoe, nyoe hak sagai tamita. Tapi kaya ureuëng kon ngon hareukat. Na tom neu ureuëng ka na keu lam gampông, "That beu-o seuiet kah nyang keujeuet gasien keu ikah." Ya kan? Watée takheun nyang gasien kah beu-o seuiet, karena beu-o gasien nyoe. Tapi na ureuëng nyang geukeureuja uroe-uroe malam gasien cit, ngon kon beu-o keuh. Na nyang ureuëng malam-malam geutempé ban, malam-malam inan ateueh kompresor teungoh geubuka bengkel malam, geumeukat minyeuk malam bak galon hana éh. Saban cit. Hana cit kaya, dak mudeh meuijo teuh kaya lagée tarueng nyan. Meunyoe meunan kan, raseuki ka lheueh geuatô lé Allah, cuman hak sagai ikhtiar. Nyang keujeuet udeb tanyoe kon makna jih roh taéh-éh, tapreh, tahah babah langét, kon cit. Nyang taneuk peugah bék sampai gara-gara mita raseuki tuwoe keu Allah. Meunyoe meunan ci neueu teuk ureuëng saleh, ureuëng saleh hana mita raseuki ngku. Tapi ci neueu soe kaya ureuëng saleh-saleh nyan ngon tanyoe. Abu Kuta Krueng na tom neueu jak tulak moto Mu'u lam blang. Na geujak u blang Abu Kuta Krueng? Hana. Abu Mudi na geujak u blang? Hana. Tusôb di Jeunieb na geujak u blang? Hana. Moto Alphard geupakée. Tusôb uroe nyan Alphard, nyoe sang ka geugantoe Vellfire sang. Alphard. Iga nyan Alphard geuduek, itanyoe lalée ngon Al-Fatihah. Pakon han tateumeung duek Alphard, Al-Fatihah hana beutôi tanyoe. Oh, ka keu ngon Al-Fatihah. Hai mandum ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pane paih Al-Fatihah. Al-Fatihah hana paih Alphard. Hai, oh, meutalumpoe ha rumpok. Mai droeneuh ka lheueh neuék nungku Alphard. Alhamdulillah ka. Moto droeneuh, moto gob. Na ureuëng di Nagan Raya di Nagan Raya Teungku, daerah Alubili Nagan Raya. Ureuëng bloe-bloe sawét. Geumeukaôi beu ék geupeugöt gudang sawét ini itu pulan-pulen, geumeukaôi keu lôn. Kaôi teuh keu lôn, geubloe moto Alphard. Watèe lôn jak keudeh ureueng jih teungku geujak tueng sigoe sikarau. Geupuyue peudong moto-moto lôn, geupeuék lam moto geuh Alphard. Nyang keu kali lôn teumeung rasa teungku. Mai droeneuh hom neuh. Ha, ka meuteumong ék Alphard lôn, geumeukaôi keu lôn. Ya, malam nyoe soe na rencana meukaôi ju lom. Bukai lé. Meunyoe meunan cit kalon teuh ureueng saleh nyan peubuet geuh. Ta-eu keunan hai, keunan beularat nan. Abu Langkawi. Aci neueu Abu Langkawi, peubuet geuh ureueng nyan. Hana buet sapeue ureueng nyan, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet geuseumayang, geupiôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat, geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Itanyoe siat pajoh bu. Di ureueng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, itanyoe siat taéh. Nya kan? Nyan beda ureueng saleh ngon ureueng salah. Abu Paya Pasi na neutom neuturi? Hai Abu Paya Pasi. Di sampéng gampông Abu Acik, peue sampéng gampông Abi Afidin, di Kuta Binjai. Ya kan? Abu Paya Pasi tu. Meunyoe neueu rumoh Abu Paya Pasi, masya Allah, cukôp raya rumoh Abu Paya Pasi, cukôp raya that-that ju rumoh Abu Paya Pasi. Tapi beuneuteupeu nyan, lam rumoh Abu Paya Pasi nyan na meuseujid di dalam. Lam rumoh na meuseujid. Di dalam leungkap na, trok bak jeungki na. Jeungki-jeungki na lam rumoh. Teuta na ruangan teungku lagèe rumah makan keudeh dalam. Keupeue na kursi teuhias mandum. Rupanya jamé Abu Paya Pasi hana nyang uroe nyang hana jamé. Teutrok keunan duek ju lagèe khauri pesta sabe-sabe lam rumoh geuh nyan. Geukhanduri keu gob. Trok jamé ureueng jak saweue Abu Paya Pasi meumoto-moto jak geubi bu dum. Nyan ban Abu Paya Pasi nyoe. Nyan Abu Paya Pasi 2014, ilôn lôn jak u Tanoh Suci, meusigoe ngon Abu Paya Pasi. Abu cit ka sering geujak, ilôn rhot meusigoe ngon Abu meusapat maksud jih. Watèe meusapat ngon Abu di Tanoh Suci teungku. Nah, watèe kamoe di Arafah, di Mina kan, bermalam di Mina kan, lôn cok tika, na tika plastik ata meubloe ideh, guleueng tika duek ngon Abu Paya Pasi peugah haba ngon Abu. Teuka hék peugah haba Abu, geukheun lé Abu bak lôn. Lôn éh siat, gèt Abu, geucok tah Abu, geupeuduek aju inan, geuéh ateueh tah, geupeurubah aju droe ateueh tah. Ban geupeurubah droe ateueh tah Abu plak geupet mata, teungeut aju mi Abu. Meugroe-groe aju teungeut geuh lôn kalon ateueh muka Abu, ya Allah, teungku sang treb teungeut Abu, sang meuhé-hé geuh Abu. Abu di Arab teungku han ék meutalét, beu kutat tajam geujak Abu. Ta-eu sang inoe payah tamat babak bahô, tamat babak geutiek geuh geujak. Di Arab, prek-prek tinggai tanyoe likot. That tajam geujak Abu, lam uroe tarek nyan crah cru, crah cru, ilôn hék lôn lét Abu. Rupanya lôn eu sang hék geuh Abu plak geupeurubah droe ban geuéh meugroe-groe aju teungeut. Lôn pike treb teungku, hana trok meu-10 minét, bruh geubeudôh. Geubeudôh geujak tui seumayang ka geujak seumayang lom Abu. Leupah geubeurangkat Abu meulôn teh di ilôn. Lôn peurubah droe teungku cukôp treb, hai tem teungeut dai loading, lé han teupaké rupanya. Plak, teungeut ku ban teungeut ku, ya Allah Tuhanku, jigulong tika-tika gob, hana jaga ku ilôn. Meunyoe meunan ureueng saleh nyan trok bak éh siat. Nya, nyang keu nyang peurtama ureueng saleh. Nyang keudua, ureueng salah. Soe ureueng salah nyan? Tinggai seumayang desya rayeuk. Na salah peue hana? Salah. Tapi beuneuteupeu ureueng tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugöt, nyoe beugöt deungoe. Tinggai seumayang desya rayeuk. Tapi tinggai seumayang kon punca, nyan kok gawat, kon punca salah. Tinggai puasa desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai jakeuet desya rayeuk, tapi kon punca salah. Tinggai haji desya rayeuk, meunyoe ka mampu ka lagèe abang ka seb syarat, tapi nyan kon punca salah. Buka aurat desya rayeuk, tapi kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi kon punca salah. Meunyoe meunan toh cit punca salah? Punca salah dalam udeb geutanyoe tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Nyang keu bak tinggai beuet nyan ubena desya meusapat. Gara-gara tinggai beuet. Maka watèe geuceurita lé Abi Afiddin, walaupun secara singkat geupeugah bunoe kan, inoe kana nyoe ureueng-ureueng tuha bunoe kana geupeugah kan? Kan? Teumasok murid Abi Afiddin na nyang muda-muda that geupeugah meuigoe gohlom timoh. Sampai payah boh igoe palsu, goe timoh igoe. Ubu-ubu that. Ha, kan? Ya, nyang paleng muda meunurot Abi Afiddin bunoe umu 40 bah. Nyan nyang muda. Ya kan? Nyang tuha na nyang umu 70. Ya, malah geupeugah lom, alhamdulillah, nungku na nyang model beuet Iqra lom, ya kan? Ha, ban lôn deungoe nyan, weueh até lôn, ya Allah, Tuhanku, bak geutem beuet meunan mantap that nyan. Ya, ka? Maka lôn peugah bak Abi Afiddin nyoe malam nyoe lôn peugah keu masalah beuet mantong. Gèt wali Abi Afiddin. Ya, peue-peue nyang meurumpok jinoe yue peugah. Ka? Aci deungoe lé mi. Maka tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Ureueng tinggai seumayang Teungku, nyan bèk neupike leubeh bahaya. Hai, memang bahaya tinggai seumayang. Tapi beuneuteupeu sidroe ureueng seumayang hana tinggai-tinggai. Meunyoe tinggai beuet, hanjeuet pakèk seumayang nyan. Meunyoe tinggai beuet, maka mantap that droeneuh ka tem jak beuet. Nyang keujeuet bèk bangga até lakoe geutanyoe ka seumayang sabe-sabe, aneuk teuh ka item seumayang, alhamdulillah, Teungku hana tinggai lé seumayang. Tapi meunyoe hana ibeuet, hanjeuet pakèk. Nyang keujeuet kana ureueng meunoe geupeurunoe, geupeuturi nyang kamoe-kamoe ka ureueng jak dakwah kan sering meunan. Teupiôh bak saboh rumoh dudoe, po rumoh geujak duek i sampéng, ladôm trok bak peurumoh geujak duek kan. Ha, geujak peugah haba keunoe, alhamdulillah, Teungku that treb, ka kamoe harab droeneuh beutrok keunoe, Teungku. Siap lewat aneuk geuh nyang gadih. Geutunyok Teungku nyang sinyak lôn, Teungku. 22 ka umu. Nyoe 23, Teungku. Thôn 2000 uroe jih lôn meukawen, Teungku. Nyan Teungku nyang tuha, ya inong, Teungku. Nyan hai Teungku meutuwah lôn peugah bak droeneuh, Teungku meutuwah, cukôp leupie até lôn hai Teungku meutuwah, jiéh malam hana isuet jilbab, Teungku, tayue suet hai tem suet jilbab, Teungku. Nyan Teungku lôn peugah bak droeneuh, seumayang Teungku, poh 4 ka ibeudôh Teungku seumayang tahajud. Iseumayang tahajud sampai suboh, Teungku, seumayang sunat fajar. Artinya seumayang suboh, lheueh suboh Teungku sambông duha sampai poh 11 uroe keudeh Teungku seumayang sabe-sabe Teungku. Ipuasa, Teungku meutuwah lôn peugah bak droeneuh, gob Senin Hameh puasa, jih Rabu-Rabu Selasa puasa. Pat jih jinoe hinoe bak dayah teuh hana Teungku, i kuliah i Banda Aceh Teungku. Ah, tamat SD uroe jih inoe lôn jak jok ju bak kak i keudeh i Banda Aceh, lheueh nyan SMP deh SMA nyoe i kuliah aju hana jak beuet. Ah, hana Teungku, neujak lét ma neujak. Mampu tamat na jak lét ma, kan payah geuplueng jih, ma geuh nyan ka geuh nyan kan? Ma jih ka geuh nyan? Ah, payah geuplueng nyan ikeue, lét lé jih i likot. Artinya keuneuk peugah ma ngon aneuk nyang sadum bangai. Nyan seumayang jih, puasa jih, han jeuet pakèk meunyoe hana ibeuet. Neupatéh ban? Neu lôn buktikan. Nyoe seumayang han jeuet pakèk gara-gara hana beuet. Hai. Watée talop dalam kitab, kitab nyang paleng miyueb sampai kitab nyang paleng rayeuk le that-that. Peurtama phon bak kitab nyan dak tabeuet matan Takrib nyan ilée phon meurumpok. Adak Bajuri pih nyan ilée meurumpok Kitabut Taharah. Keu nyan lam kitab phon kan? Puta Kitabut Taharah. Kitab masalah bab meusuci. Maka watée neumeurunoe neujak bak beuet keu nyan ilée geupeurunoe cara meusuci. Kiban cara peugadôh najih, kiban cara peugadôh hadah, teuh najih rayeuk, teuh najih mutawasitah, teuh najih nyang sangat beurat, mughalladhah dan sebagainya. Ya, teuh najih hukmiyah dan sebagainya. Geupeurunoe najih, artinya geupeuturi ié bak geutanyoe teuh ié mustakmal, teuh ié mutlak, teuh ié mutanajis, teuh nyang geuboh nan najis, ya, teuh mutanajis, ya kan? Ha, teuh ié mustakmal nyoe geupeurunoe bak tanyoe. Aci neukalon teuk, maka kitab yang pertama, bab pertama dalam kitab, Kitabut Taharah, meusuci lé. Ah, lheueh kitab Taharah, baru Kitabus Salah, baru seumayang. Pakon awai geupeugét meusuci ngon seumayang? Sebab tergantung seumayang bak meusuci. Meunyoe hana beutôi meusuci, hana beutôi seumbah. Tanyoe uroe nyoe ié nyang mantong, nyan ié nyang menyucikan, ié suci menyucikan kadang hana taturi. Ijih ié na nyang suci tidak menyucikan. Na ié nyang suci lagi menyucikan. Ié suci, tapi tidak menyucikan. Contoh, ya, ikeue, meusti ikeue lôn nyoe dua boh. Nyoe na ié Laseugar. Nyoe ié Laseugar nyoe suci peue han? Suci, meunyoe suci, tingkat jeuet tajib sagai. Tapi han jeuet menyuci, meunyoe rhah iék nyoe han jeuet nggo. Han jeuet rhah iék. Meunyoe meunan trok jieb, meunyoe jieb jeuet. Ya, jieb ju. Ka? Nya, sipeue teuk na ié Aqua. Nyoe suci dan bisa menyucikan. Meunyoe meunan jih suci tajib pih jeuet. Untuk tameusuci ngon jih pih jeuet, jeuet tueng seumayang. Jeuet rhah iék, jeuet rhah ék. Ya, meunan. Ci neukalon teuk, tanyoe di rumoh uroe nyoe Teungku na lam rumoh tanyoe uroe nyoe lam kama na kama manoe. Ka ya? Boh tajak lam rumoh tanyoe atawa bak meuseujid keu na kama manoe, tajak bak-bak galon na kama manoe. Lam kama manoe nyan keu na kulah. Na kulah. Uroe nyoe na tong lom, tong atôm nyan taimeukat Teungku. Nyan meunyoe seumpat ié jih hana troh dua kulah ukuran, ukuran dua kulah lam kitab. Ya, artinya kon dua boh kulah, ié beuna dua kulah ukuran jih. Nyan meunyoe seumpat ié niet di dalam, ka sikhan ada kala. Nyan keu ié tinggai meusaboh tima meunyoe takruek tacok jih. Nyan kan, ci neukalon teuk kadang di dalam nyan neupereksa di dalam. Man lam kama manoe tanyoe kan, tapeugah Teungku kan hana aman daripada cicak nyoe kan? Itamong cicak ban tapeudeb lampu plak itoh ék cicak keunan. Meunyoe rhot ék cicak u dalam, nyan ié nyan ka meunajih. Hana musti ék cicak, aneuk nyan binatang nyang ipo-po nyan. Meunyoe maté binatang nyan rhot keunan, bangke rhot. Ijih meunyoe ié niet Teungku, ié nyan hana musti beubeurubah warna, hana musti beurubah rasa, hana musti beubeurubah ié. Tapi meunyoe ié niet, teutab ié nyan jeuet keu najih. Keucuali ié le-le. Meunyoe ié kulah raya Teungku, nyan rhot najih u dalam. Nyan geusyarat ilée beubeurubah rasa, warna kan. Bèe jih nyan ban tacôm. Nya, meunyoe hana beurubah, hana peue-peue. Tapi meunyoe ié niet Teungku rhot bangke u dalam, rhot binatang, ya, binatang halôh-halôh nyoe, pluek rhot u dalam, rhot bangke. Meunyoe meunan ié nyan ka meunajih. Nya, tinggai teuh ié lam tong nyang sikhan. Itanyoe ék teuh sakét. Tabeudôh tatoh ék, lheueh tatoh ék meutacrông teuh ié nan, atawa tatoh ié, siap tacrông ié nan, bram tarah. Sedangkan ié jih ié najih, tarah na, rhah najih. Nyan ka saban lagée meunoe ju gét, meunoe neuku neucok gayong, neutheun ié mantong, brum, neutoh ié lam gayong, abéh neurhah ék, toh ék, neucok ié, neurhah ék, saban jih hukôm. Hai dak jih pih ié najih jih kan? Neucok ié jih neurhah keunoe na suci? Hana, meunyoe meunan. Beudôh lheueh tarah bram brum bram brum tacrông laju inan. Lheueh tarah ék, tabeudôh tasôk rot, tasôk iluweue tanyoe agam. Beudôh tueng seumayang keudeh. Beudôh ya, jak seumayang. Na suci dah. Jeuet pakai seumayang. Ha, ni gara-gara ié. Nyoe lakée meuáh kamoe nyang tuha-tuha ya agam-agam. Ha, kan? Kadang peunyakét Teungku kana gula, tanyoe kana putai kheun peunyakét kolesterol hana keudeupeue na nyang teutueng ié Teungku siat-at ié meucrét-crét ié. Beudôh jak tueng ié nyang keujih ka kan geuyue kan sunat tanyoe teutueng ié teugeureuhem-geureuhem kan. Geuyue geureuhem. Teutueng ié. Geuyue tran bacut geuyue geureuhem. Nyang keujeuet na ureueng agam teuh kamoe keunan WC toto meunoe bak teumpat tueng ié. Nyan tadeungoe Teungku blah rot deh. Tapike, ya Allah, Teungku peue keuneuk meulinggai geuh lam WC. Rupanya kon cit meunan geuyue, geuyue tran lé beuhabéh. Nya, malah tateugon bacut lakée meuáh basa bak brok nab teuh. Tateugon lé beu, lagée ureueng meulinggai. Ureueng meulinggai teuh geuseumanoe kan geuyue rot bak pruet. Geuyue rot peulan-peulan, geuyue teugon bacut man bék brat-brat. Ah, keupeue? Supaya ngat habéh teubiet ék. Ah, ngat habéh teubiet najih. Bék sampai tanyoe kan tajak tapeusuci, ju siap tapeusuci, nyan kan. Ban tabeuet, nanti ban meubot, geupren, iteubiet ék lah. Sabab ureueng meulinggai nyan kan ka teuhah punggong geuh. Iteubiet ék lah, meunyoe sempat iteubiet ék lah, ka payah seumanoe lom manyét. Meunyoe keunong bak ija gapan, ija gapan ka payah tarah, kan ka meunajih ija gapan. Ya, ni, nyang keujeuet geuyue urot, geuyue urot ilée. Nyang keujeuet tatong ié meunan, no. Geuyue geureuhem-geureuhem ilée, ka hék teuh hana lé iteubiet, barô tarah, barô peulop. Ya, itanyoe kan, pre, ju siap peulop moto meukarat, ban tajak ngon moto sewa, siap. Yo, tinggai niku, cre, ju siap ipiôh tacok ju ié bram tarah, tapeulop ju lé luweue, huap dalam trok lam moto, khuk batok, cren, iteubiet. Iteubiet meusaboh titép mantong, teutap na pupuk nasi droeneuh. Najih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, beudôh seumayang. Ka hék neuseumayang? Ha, meunyoe hana meu'oh bab nyan mantong ka meuramah dum seumayang. Ban hana paih seumayang, óh ujong ka hana paih puasa, mandum ju hana paih ku. Ya, maka kitab yang pertama taharah, masalah meusuci. Meunyoe meunan Teungku, pang ulée segala kesalahan, punca daripada kesalahan hana beuet. Hana beuet. Tanyoe hana beuet Teungku, ata-ata haleue jeuet keu hareuem bak tanyoe. Ata haleue jeuet keu hareuem. Neupatéh ban. Aci neukalon beuh, nyoe ata haleue jeuet keu hareuem. Neubeudôh lakoe, beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem lé? Haleue. Beudôh lakoe neuh geujak u blang, geuceumangkôi lam blang sampai inan macam, geuteumabu lam blang sampai geuseumula lam blang inan jeuet padé. Ka jeuet padé mantong haleue, ka sibuleuen mantong lah haleue geuh inan lam blang. Sampai ka koh padé, ka na meulhèe buleuen ka koh padé, geucok padé nyang ka masak nyan geupeubloe padé nyan. Haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok péng jak bloe bajèe keu peurumoh saboh, haleue peue hareuem? Haleue. Geupuwoe u rumoh, isôk lé peurumoh ka hareuem. Namanya hana beuet, hareuem. Rot teuh jalan Teungku jeuet keu hareuem, rupanya roh meubloe bajèe puntông sapai. Imiyueb teuôt gantueng bajèe nyan. Abéh boh-boh beutéh deuh u luwa, meugeuwét-wét di luwa rumoh, ikalon lé gob nyan, bak ikalon lé gob nyan jeuet keu hareuem sôk bajèe nyan. Adak meulam rumoh ikalon lé lakoe, peue ngon bajèe nyan, meuhana bajèe pih hana peue-peue. Nyoe bajèe sikhan boh beutéh geudeuh, meunyoe putéh lagèe boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagèe boh ubi teutot. Paki. Meunyoe meunan geusôk bajèe deuh sapai, nyan sôk bajèe deuh sapai, desya geuh, desya sôk bajèe nyan, hareuem sôk bajèe nyan. Ya, meunyoe hareuem ku meuhareuem teuh ureueng-ureueng peubloe hareuem, ya. Hareuem ureueng peubloe bajèe teuh han urat ibuka ipeubloe. Nyang keujeuet kan ka meusambong neukalon hareuem. Hai Teungku, ureueng peubloe peue urusan keupeue jak peubloe bajèe nyan? Kan nyan urusan ureueng sôk Teungku, ka ieu ureueng sôk lagèe nyan keupeue ipeubloe boh. Bantu maksiet. Pakon han tapeubloe bajèe beupanyang-panyang ju keudeh, bèk tapeubloe bajèe nyan. Nyan neukalon. Hai mi, aci meunoe lôn peugah mantong bak droeneuh. Meusi droeneuh neuseumayang. Dalam seumayang droeneuh padum macam nyang jeuet leumah, nyang jeuet deuh, padum macam? Dua macam. Nyang peurtama muka, nyang keudua paleuet jaroe zahiran wa batinan keu likot, nyan nyang jeuet deuh lam seumayang. Sidroe ureueng inong geuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Peue jeuet bateue? Teuhah aurat. Meunyoe meunan tapak aki nyoe aurat? Nyoe. Ureueng buka aurat lam seumayang bateue seumayang. Di luwa seumayang ureueng buka aurat, kiban huköm? Kiban huköm? Desya. Desya rayeuk peue desya ubeuet? Desya rayeuk. Meunyoe meunan malam nyoe nyang jak keunoe nyang hana sôk keu aki desya rayeuk. Hai, pat jameun keu bunoe droeneuh jaweueb? Nya, nyang deuh tapak nyan, meulam seumayang deuh tapak bateue seumayang kareuna aurat. Meunyoe meunan deuh tapak aki ureueng inong desya rayeuk. Peue lom deuh rhueng aki neuh. Meunyoe meunan meulai malam nyoe, nyoe keuh ileumèe nyoe. Beuneupatéh, han neupatéh neutanyong bak ulama keulayi talôn peugah. Mulai singoh mieu teubiet mandum jak u keudè jak bloe kawöh aki, sôk kawöh aki. Teuh geuteubiet u luwa rumoh geusôk kawöh aki, nan deungoe. Sôk kawöh aki, hai Teungku lôn hana péng Teungku, lakoe ku tukang meu'en bola. Ah, peugah bak lakoe, sipatu cok keudroe neuh kawöh aki bi keu lôn. Meusi nyan lôn peugah neupatéh, droeneuh hana patéh kan? Hana patéh na awak deh. Maka lakoe-lakoe malam nyoe ho lakoe. Peugah bak peurumoh, bloe kawöh aki yue sôk bak peurumoh. Asai teubiet u luwa rumoh sôk kawöh aki. Nyan nyang ka beutôi. Meunyoe nan desya nyan. Keucuali na masalah, na bab droe ai Teungku nyang geupeumeu'ah eunteuk, na nyang bab-bab geupeumeu'ah. Meusti lagèe ureueng inong mudhuruak geupeugah lam kitab, ureueng inong geujak u blang, ya kan? Ka lam blang ideh nyan pusok kawöh aki di malam blang. Ha, bèk sampai trok bak keunan pi pakèk kawöh aki, ceumacah pakèk kawöh aki droeneuh. Nyang ka ceurita laén, ideh lam glé dak keureuja pu kawöh aki, patu ju pakèk. Ha, pakèk patu pacok ju. Ya, ka? Hana teutap ngon duroe teuh. Ya. Nyoe ceurita neuwét bak jalan neujak ai meusaboh nyan, pulom teuh neuék honda, meusilak rot neuh habéh boh-boh beutéh. Sabab na ureueng agam neuku, jangankan geu-eu badan, geu-eu aki mantong meutata geuh. Teuh na nyang lagak bacut gaki geuh kan. Ha, teukeunong seulop, keunong seulop, seulop cungklet bacut, meunan ka hana meumeuho teuingat teuh. Teuingat, "Ya Allah, Tuhanku, beda that-that ngon peurumoh lôn, ya Allah, sinong nyan beda. Ente meucungklet meunan teubayang ku burông malam baroe meurumpok." Bak burông teujak meucungklet. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Neu, nyang gara-gara hana iéleumé, ata haleue jeuet keu hareuem. Hai, beudôh lakoe neugeujak u laôt. Haleue apa hareuem? Haleue, beudôh lakoe neugeujak u laôt, geujak keumawe, haleue, neukukhuam ikab eungkot saboh ubé boh putéh raya. Haleue apa hareuem? Haleue, peudôh cok eungkot puwoe u rumoh, haleue. Beudôh peurumoh pusieng, haleue. Bak pajoh ka hareuem. Pakon hareuem? Rupanya cara peusuci salah. Ban hana beutôi geupeusuci eungkot, teungku, darah-darah eungkot geumeuroh meupajoh, watée nyan meutagun pulang geupuwoe sie kadang darah-darah sie. Iji cara peusuci meunoe, teungku, nyoe nyang jeuet keu masalah. Geucok geupasoe lam ayan. Geuplè ié lam ayan, geucawoe lam ayan. Lam ayan geucawoe, huap, geucawoe lam ayan nyoe. Siap geubeuet sie nyoe. Nyoe bak sie nyoe mantong najih peue hana? Mantong hai meunoe lam ié darah kan? Cok sie nyan plup, plup keudeh. Cok ié boh lom, huap, cawoe lom. Nyan meutamah watée neuboh ié ka meutamah lom najih, ha. Beudôh beuet lé inoe, pasoe lé keudeh, boh lé ié. Nyan siumu udeb neupeugah that-that seuhet mina. Kiban cit beudôh plè curah. Ya. Keucuali lam raga, geuta plè lam raga, brung, ka itreun iyup-iyup. Ya. Mana sabe-sabe meunajih? Saban lagée tanyoe pulop bajée, tapulop bajée lam meusén cuci. Jameun kan bak binéh krueng, tasintok-sintok ju lam krueng keudeh. Ah, tapi malam meusén cuci blum, nyan taboh tu ié na ija keunong ié ata aneuk miet na. Boh ié na, geurubang geurubung, geurubang geurubung, geurubang geurubung, minat teududoe siap tapuka. Brum, itreun ié rakyup keudeh. Nyoe bak ija nyoe mantong najih peue hana? Mantong beudôh tôb lom, boh lé ié lom, nyang keu nyan buet. Teududoe ka na meupeuet goe tapeugét meunan. Padahai mantong najih, plè meuloto dalam. Ah, cok inan beuet nan pasoe lam peungeuring keudeh. Putôh jak adée. Ah, ka meunajih meusaboh mandum. Sôk bajée ka meunajih nyoe. Nyan keu nyoe peunyeubab. Makiban cara teungku, meunyoe meunan cok curah siôn-ôn plè wée ateueh. Hai dah mubuet teungku, meunyoe hai mubuet nyang keunong najih bék peusapat. Meusti nyoe ija keunong iék saboh nyoe, ya. Nyang ija nyan mantong peumeukleh. Ha, berarti laén hana meunajih, peue masalah keuh, ya? Ya, ni, ya, penting ilée. Meuhana meutasôk di bajée najih tapi. Sôk bajée najih, pajoh eungkot meunajih rupanya. Nyang keu nyan udeb tanyoe meunoe. Ha, tabuka aurat dosa dia, ibadat keu Tuhan na, nyan keu penyebab doa hana geutueng lé Allah. Rupanya geupeugah lam kitab, lam kitab hadis Matan Arba'in. Sidroe aneuk miet muda teungku lam padang pasir idong. Ibeuet jaroe ban dua blah, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Teukeujot para sahabat. Sebab neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.'" Talakée bak lôn, lôn tueng kheun Allah. Tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah? Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuk muda nyan hareuem, ata ijieb lé aneuk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuk muda nyan hareuem. Jih troe ngon barang nyang hareuem. Fa anna yustajaba lahu. Kiban doa jih geuneuk tueng lé Allah. Nyan kala. Meunyoe meunan nyoe keu udeb tanyoe. Tapajoh ka hareuem. Bak tajieb ka hareuem. Bak tasôk hareuem. Itanyoe watée teubayang keu jieb, watée geukheun minuman haram. Droeneuh teubayang minuman haram peue ta? Peue ta? Arak dan tuak. Meunyoe nyan tapeugah arak ngon tuak, ya Aceh sampoe kiamat ureuëng sang hana geuteumeung jieb arak ngon tuak keucuali tiak bloe Medan nidi. Boh pane nyang ka meukat arak ngon tuak ya Aceh? Hana, tapi beuneuh teupeue hai mi, nyoe la seugar nyoe jeuet keu minuman haram. Nyoe ié aqua nyoe jeuet keu minuman haram, ié kupi jeuet keu minuman haram. Eh, jeuet teungku. Sini kalon contoh. Sidroe ureuëng geujak bak keudè kupi. Teungoh nonton bola, meusipreuk ureuëng kutat cai teungoh nonton bola, surak meuapui nan. Geukheun bak ureuëng meukat, "Eh, kupi saboh." Beudôh ju i luwa nyang di geudong, ipeuduek bangku-bangku geuduek i luwa, teng, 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 kupi singa, geujieb lé kupi keudroe gom. Oh, lheueh geujieb-jieb kupi di ureuëng po keudè kan ka lalée lam keudè keudroe. Teududoe gob lalée geubeudôh nyan pruh geuteubiet hana geubayeue kupi gob. Nyan haleue apa hareuem? Ha? Ha, ni kan ka kupi jeuet ka hareuem ni. Ha, tu bayang tanyoe tuak sagai hareuem ku. Tapi bak gara-gara hana bayeue kupi gob, kupi nyang hareuem jieb. Tacok aqua gob hana tabayeue, hareuem. Ya, neukalon hareuem. Meunyoe meunan hék di Teungku meutuah. Hai. Nyoe ié putéh Teungku, meusti neujak bak kulah kan, neujak tui seumayang, jak bak kulah. Neucrông ié neurah gaki. Nyan kan aki kan lhèe goe sunat rah kan? Siap neurah. Sigoe peureulèe, lheueh nyan nyang dua goe teuk siap keu ka sunat. Lhèe goe kan? Meusti neucrông ié sigoe teuk ram neurah lom. Kiban huköm? Ha? Peuet goe neurah aki meusti, kiban huköm? Meukruh. Nyan meukruh nyan bak soe meukruh? Nyan meukruh nyan meunyoe ié rumoh neuh. Ié rumoh meukruh ngku, ié droe teuh meukruh taboh-boh ié. Tapi meunyoe bak ié bak gob, salah-salah jeuet keu hareuem ku. Tajak cok ié gob. Maka ié Arab, ipat nyang Abi Afidin nyang ka lheueh jak u Arab. Ilôn ka lheueh cit. Lôn kalon di Arab ituléh Teungku nyang ban tajak keu bak ujong keudè Teungku ipeugöt na bintéh meunan Teungku na kran ié. Di Arab nyan cukôp payah na ié Teungku, ié putéh payah that na ié Arab. Ituléh inan bahasa Arab, ubé raya ka lheueh lôn eu dua boh tulésan. Nyang saboh meunan ituléh, "Ma'u li wudu'in faqat, la li syarib." Ituléh, "Ma'u li wudu'in," nyoe ié nyoe untuk tui seumayang. Ya, faqat, tok, nyoe tui seumayang, tui seumayang. "Ma'u li wudu'in faqat." Nyoe ié nyoe untuk tui seumayang tok, la li syarib. Hanjeuet jieb ipeugöt. Hanjeuet jieb. Nyang meunyoe tajieb hareuem. Na saboh teuk ituléh lom. Lôn eu lom bak bintéh tuléh, "Ma'u li syarib, la li wudu'," ituléh. Nyoe ié nyoe untuk jieb, hanjeuet tui seumayang. Nyang meuneuk mangka jieb, jieb mantong, hanjeuet tueng ié seumayang. Nyang keujeuet kan bak kulah nyan. Meusti bak kulah meuseujid nyan kai khusus, meunyoe kai khusus, nyoe ié nyoe khusus untuk tui seumayang. Nyang meu-ié hanjeuet rhah ngon ié. Hanjeuet rhah ié ngon ié. Man pakon bak tanyoe ureuëng hinan geucrông ié, geutoh ié, geurhah ié, peunganyan geurhah ék, peunganyan hana ituléh khusus untuk wudu. Meunyoe ituléh bak kulah nyoe khusus untuk tui seumayang, hanjeuet, hanjeuet rhah peubuet laén, meutoh ié hanjeuet. Ngon ié nyan. Maka na bak tanyoe le ié hom ka pakai, ka pakai. Maka bak tanyoe ci neueu kan bak mon meulasah tanyoe kan. Ya, nyan kon untuk tui seumayang mantong, rhah-rhah honda na inan. Nyoe rhah ija cit ka biasa aju nyan, krah kruh, krah kruh jameun kan. Ibine kulah aju nyang crông lé ié brum, brum lé manoe-manoe lam bak kulah. Bila peureulèe cok iya-iya plung lam kulah dah nan kubileue. Ya kan? Ha, ni. Tayo ka le kan? Ha, nyang toto mon meulasah cit bak kulah inan jak manoe geurubang, geurubung, geurubang, geurubung gob ipeu-é ié keunan lam kulah nyan ngon sanyo. Sanyo nyan listrik. Listrik nyan payah bayeue. Ngon peue geubayeue? Kan ngon péng meuseujid ngku. Péng meuseujid, i gob ijok seudeukah untuk nyan, kon untuk manoe, untuk tui seumayang. Maka hanjeuet ngku. Ha, lagèe tanyoe tajak meunoe contoh. Tabeudôh tajak u meuseujid, siap tajak u meuseujid. Watèe tajak u meuseujid ngon silop kulét tajak, silop meukilat. Tabeudôh tanyoe siap tasuet silop. Itanyoe silop kulét keu bèk keunong ié ngku kan? Tacok silop tanyoe tajak keubah keudeh. Tacok silop gob tajak rhah. Nyan kiban huköm? Ha, dosa teuh. Ha, payah lakèe idin bak gob. Itanyoe nyang gura silop nyoe jeuet keunong ié silop gob jeuet. Ya, kecuali memang silop ka isediakan inan. Ya, ka ipeuduek keunan lawét nyoe silop, silop wakaf itu lé kan. Atau hana ituléh silop wakaf, silop-silop Swallow ka itinggai inan nyang model 11-11 sapeue ju. Nyang jang uneun ban 12, teuh tasok Teungku, teuh taneuk jak wie keudeh ba uneun. Peue jeuet, rupanya silop uneun ban dua. Nyan laén cerita nyan. Ya, nyan ka sediakan. Tapi cok ata gob hana lakèe idin jak rhah hanjeuet nyan. Ha, ni. Kop le dosa tanyoe nyan. Teuh tajak Teungku sab, nyan eu tagak akai tanyoe lom. Brang, brung, brang, brung, tarhah silop tanyoe ka habéh bulut, tabloh, tabeh. Teuh troh keunan ka meususon silop gob, tabeudôh tagilha tu silop gob. Nyan dosa apa? Dosa. Meusti silop geutanyoe gleh, ibloh lé gob, na beungèh teuh. Beungèh meunyoe meunan bloh tu silop gob dosa. Kok jai dosa teuh? Hana ileumèe. Beudôh jak seumayang. Pulang mantong sipatu camat, bacut nu cit tabloh ju ma keu camat ko. Teuh geuteubiet camat, sipatu camat lagèe sipatu woe iblang, sipatu camat. Ha, udah kan? Hanjeuet balah dendam bak sipatu, balah dendam bak ureueng ju keudeh. Ha, nyang hana beutôi keudeh peugah, keupeue tajak bloh sipatu bak camat. Ha, meunan nyan contoh nyang paleng toe lôn peugah. Bukai lé, meunyoe meunan tapuwoe teuk hana ileumèe Teungku nyan. Maka tapajoh ata hareuem. Nyang keujeuet Allah Taala dalam Al-Quran, Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai ureuëng meuiman, kulu, pajoh lé gata lé. Awai geuyue pajoh tuan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét. Peue makna nyang gét? Halalan, beuhaleue. Ha, pajoh ilée beuhaleue, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Meunyoe makanan haleue tapajoh, ék tapeubuet amalan saleh. Rupanya pakon tanyoe han ék tapeubuet amalan saleh, makanan hana beutôi. Nyang keujeuet pakon han ék tajak beuet, pengaroh makanan go. Asai ka le tapajoh hareuem neuku han cinta keu lé keu agama. Neupatéh ban. Hai mi, ci neukalon meunoe contoh, nyoe contoh. Neu-eu sidroe aneuk miet muda lam gampông barokon aneuk nyan na jak seumayang-seumayang. Siap teududoe jih kan ka kaya jih. Ka ék ibloe Honda barô laju ka meuhi seunang keudeh. Rupanya aneuk muda nyan imeukat sabu-sabu. Nyan meunyoe ka imeukat sabu-sabu teungku meuseujid han ijak lé. Aci neupeurati nyoe dalam peugah, u meuseujid han item jak lé, bak beuet hana lé ju. Nyang ngon ureuëng malém jiôh ju, agen sabu-sabu pane meungon ngon ureuëng malém. Bak dakwah ijak agen sabu-sabu. Nyang keujeuet dak tateunak meukuboh-kuboh ya bah hana ji lam kawan pun tateunak man. Han ijak ji. Han galak ilée keu agama. Rupanya peungaroh makanan hareuem teungku, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Tiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nyan nuraka. Meunyoe ka jih ka keujak keu nuraka teungku, nyan keu syeuruga han hawa ilée. Maka bahagia that tanyoe uroe nyoe mantong tatem bak agama. Nyang keu makanan mantong gét tapajoh, mantong haleue teungku. Maka pajoh hareuem han galak lé keu agama. Han galak lé teungku. Nyan meunan. Rupanya hai mi meutuwah, peungaroh makanan hareuem kan. Sidroe aneuk miet muda geupeugét lam kitab, nan deungoe labée ôt teuk. Ha, ilong seubeunajih kan, jiôh lôn keuneuk beurangkat malam nyoe. Lôn keumeung jak iho lewat Blang Pidie keudeh u tangan-tangan. Ha, malam nyoe lôn keumeung beurangkat u tangan-tangan, teuma lôn piôh kaki-kaki lé siat. Hai lewat Blang Pidie kan tangan-tangan iho ka trok mukek lewat ka trok Labuhan Haji keudeh. Ha, ka? Malam teungoh keudeh. Cit deungoe lôn meupeugah bak droeneuh. Nyoe peungaroh makanan cit neukalon. Sidroe aneuk miet muda geupeugét lam kitab. Aneuk muda nyoe jilakée idin bak mak. Meunyoe basa tanyoe meunoe ikheun, "Mak, na lôn nyak." "Hai mak, neubi idin keu lôn, lôn keumeung jak duek lam guha keudeh mak. Lôn keumeung jak uzlah." Pada uzlah mengasingkan diri daripada manusia. Ngak jiôh ngon ureuëng, lôn keumeung jak ibadat. Nyang keujeuet kan ulama-ulama kan geutamong khalut ko. Khalut nyan makna khalut khalwah. Peue makna khalwah? Bersunyi-sunyi. Duek lam kama kana, meunyoe ureuëng bak dayah nyan duek kalut, hana peugah haba lé ngon ureuëng. Meunyoe kalut jameun 44 uroe ladôm, mak nisfu Syakban ka geutamong, nisfu 15 Syakban kan? Teubiet ka keudeh puasa keudeh uroe raya. Man puasa sibuleuen, nisfu Syakban 15, maka 45 uroe keudeh. 45 uroe tamong kalut. Ya, Abu di Paya Pasi, hai mi meutuah, Pak Dabi Fidin tanyong, Abu kon lé 15 mu. Asai ka itamong Syakban, geutamong ju lam kama ku. Nyang ka mulai ju hana geuteurimong lé jamé, sapeue tan lé Abu. Tamong jamé meureumpok ngon umi sagai nan. Abu geujak duek lam bilék, lam kama geujak ibadat keudroe. Nyan bang geujak peugah haba ngon Allah Taala ke. Itanyoe hai mi meutuah, pane na tateumé peugah haba ngon Allah Taala. Ya aneuk muda bunoe pi lakée idin bak mak. "Eh mak, lôn keumeung jak lam guha keudeh, lôn jak duek lam guha, lôn keuneuk ibadat." Nyang keujeuet keunan ureuëng-ureuëng awai nyang ibadat lam guha. Adak lam Quran keunan surat Kahfi ngku. Surat Kahfi nyan na aulia tujoh droe aneuk miet muda nyang lôk lam guha. Duek lam guha, maka geuboh nan surat Kahfi. Ureuëng lam guha tinggai. Cerita guha. Tujoh droe aneuk miet muda lam guha. Kon guha tujoh. Tujoh droe aneuk miet muda. Itanyoe i Pidie guha tujoh. Ureuëng hana tujoh. Ha, kan? Beudôh lôb lam guha ku, ya. Rupanya aneuk muda bunoe lakée idin bak mak, jak duek lam guha. Jiibadat teuk 40 thon. 40 thon ibadat lam guha. Hai tem khusyuk ngku. Tem meuratéb, hai tem khusyuk. Lagée haba bunoe lôn peugah. Karena pengaruh makanan. Keunan lagée tanyoe nungku, watée nak meuratéb nyoe malam nyoe rencana ratéb 1000. Pur 1000 meuseureutoh han trok. Bada peuphon afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bom sabab jaroe la ilaha illallah. Nah, nyang 10 go ju ka mulai gadoh bacut-bacut. Bom sabah keudroe tanyoe ka meulai ju tacok ijok tanyoe jeuet theun pacok ju yue brrrr ju. Meugroe-groe ju teungeut teuh. Rupanya tanyoe hai tem ngon bom sabah. Sa keunong bom sabah cit ka teungeut tanyoe. Nyang cocok tanyoe ngon boh salak baru han teungeut. Nyang baru han teungeut lah ngon boh soh bak muka tapeuduek. Rupanya di aneuk muda nyan Teungku ka 40 thon, hai tem khusyuk jih. Ya, meunan. Rupanya jiibadat hai tem khusyuk. Teuh seumayang, hai tamong-tamong niet. Na taeu ureueng seumayang hai tamong niet. Na peue taeu Teungku, nyang meunoe kan? Kai maklum praktek bacut. Na ureueng teuh keuneuk seumayang geuhayun jaroe telepon. Usalli. Teuh geuhayun jaroe tantang lam krueng keuneuk grok. Usalli. Usalli fardal maghribi tsalasa raka'atin adaan imam. Allah, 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 Lagèe awak tulak meuteumé lam blang. Hai tamong niet. Aneuk muda nyang ka 40 thon hai tem khusyuk. Hai pike lé woe rumoh. Ikheun bak mak. Mak, nyoe pat ya. Ka 40 thon mak lôn ibadat, hai tem khusyuk ibadat lôn mak. Até kuweh weueh sabe mak. Peue jeuet lé mak, geusoe lé mak, ilôn pih lagèe nyan. Ilôn pih lagèe nyan nyak. Weh weueh ku tiep-tiep malam. Peue mak nyang na makanan nyang salah neubi keu lôn, kadang na neubi makanan hareuem keu lôn. Meugeumong ateueh mak. Alai aneuk meutuah. Bèk kapeugah nyan aneuk meutuah, hantom kubi makanan hareuem keu kah aneuk meutuah. Peue nyang kupajoh ilôn nyan kubi keu kah aneuk. Buet ku meunyoe basa tanyoe kujak u blang aneuk meutuah, lam blang kumita raseuki aneuk. Kuteumula lam blang. Watèe ujeuen-ujeuen rhah aneuk meutuah, watèe uroe-uroe teut aneuk meutuah, meukrib-krib uroe lam blang. Ibeudôh asap bak rueng ku aneuk meutuah, honda bak keuneupot teubiet lôn bak rueng teubiet asap. Nyan keuh nyang kubi keu kah aneuk meutuah. Kadang ayah mak, ayah ka saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah lôn teumula aneuk meutuah. Ayah kah aneuk meutuah nyoe kupeugah bak kah na peureunah jameun aneuk sigoe keuneuk ék keu geuchik. Ayah keuh watèe nyan bak takue bajèe kumat bèk nyan ék keunan neuramah péng desa. Ndeuk. Nyoe ceurita jameun Pak Geuchik. Tantang teuka kuak kheun Pak Geuchik kon. Artinya nyang teuneuk peugah meunoe bahasa. Artinya ayah jih pih hana, cit gleh that, sang seucara lahé geuh nyan cukôp gleh buet geuh. Hana geupajoh ha. Ikheun lé aneuk, "Teuma pakon mak oi lôn hai tem khusyuk ibadat?" Ci mak ingat-ingat lé, kadang na peureunah nyang hana göt, nyang salah dalam udép neuputa lé, ci neuingat lé mak. Geubeudôh mak meugeuingat teuk. Meugeudumpang ulèe, geupèh pha la ilaha illallah aneuk meutuah ka teuingat ku aneuk meutuah. Bagaih teuingat geuh. Pakon bagaih teuingat? Rupanya dalam udép geuh sigoe salah. Sigoe salah, maka bagaih teuingat. Itanyoe teuingat, hai tem teuingat-teuingat, sabe salah peue teuingat teuh. Lai céh bak ma teuh salah, sampai rab maté salah. Rupanya di ureueng inong nyan teuingat geuh, "Alah, ya Allah, ya Rabbi, aneuk meutuah, ka teuingat ku aneuk, nyan barô teuingat." Puta mak, lôn aneuk, tukang magun lam gampông. Watèe kumagun mangat that, ithèe aneuk meutuah that lôn magun. Saban that lagèe meureudu ithèe, adèe kak na. Padahai kak lah na cit geumadèe. Kak-kak juwoe na geumadèe nan. Tapi nyang teuta-eu meusaboh nyan adèe kak na. Lé kiban cara geuadèe pih kak na lam ujeuen geumadèe. Oh, geudeungoe lé kak na ka meuramah lagèe nteuk. Neuyue koh bacut nyan, beuh awak ka awak api nyan. Ha, ka edit bacut nyan, bèk ka nyan nyan. Teuk meuramah geupreh kèe kak na bak tutu nyan, kutoh jak. Kai lé. Aduh, oh, nyang keujeuet kan ipeuék-peuék bak kamoe, bak HP nyang keu nyan. Ipeugah até jangan bagi dakwah teungku geutam kon tam, ya. Nyang keubak lagèe-lagèe nyan, ya, edit. Karu teuli, adak meukaru ngon bang lah, oh, meukaru ngon kak na, ida pakai. Kak, sini dengar lé. Ilôn lôn aneuk, cukôp mangat, ima kumagun. Ho, ho, nyang meusaboh nyan jiundang lôn. Rupanya aneuk meutuwah bak saboh uroe, rumoh bak ujong gampông jih, raya jih. Lôn watée nyan geuundang, magun keu aneuk, geupeukawen aneuk, lôn tukang magun. Nyang keu watée kumagun nyan aneuk meutuwah, lôn geupeu-upah. Tapi watée kumagun aneuk meutuwah bak saboh uroe, nyan teungoh kucawoe kuah. Watée kucawoe kuah nyan, kucok kuah bak ujong aweuek, kurasa. Nyan bak kurasa nyan teuuet. Teuuet kuah gob, hana kulakée idin. Nyan keuh bak teuuet kuah nyan hana kulakée idin, sang nyan aneuk. Nyan, seumeu udeb ku nyan sang nyang na salah. Rupanya meunyoe ureuëng hantom salah, bék salah tinggai geuh. Pakon tanyoe han tem tinggai geuh salah, sabab salah sabe-sabe geuh cerita bunoe. Meunyoe meunan hai mak neujak lakée idin keudeh ka jeuet aneuk meutuwah, uroe nyoe ju kujak nyan keu sang ilong-long han paih ku ibadat. Geubeudôh geujak. Beudôh ureuëng inong nyan jak keunan bak rumoh ureuëng kaya nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku." "Nyoe pat?" "Lôn, Teungku." "Soe?" "Lôn, lôn nyoe nyang magun bak droeneuh awai watée neupeukawen aneuk uroe jih keunan neuundang lôn neupeu-upah bak lôn magun." "Ah, ya ka tinggai lôn. Ah, ya, ya, nyoe, nyoe. Tapi nyoe, lakée meu'ah hana lôn meukawen lé aneuk miet ka abéh mandum. Ah, droe-droe lôn na reuncana lôn meukawen laén lom, teuma ukeue kadang nyoe na reuncana lôn undang lom." "Ka nyan." "Mam nyoe ka nyan peue cit?" "Lôn jak keunoe lé peugah watée neupeu-upah lôn magun nyameun. Watée lôn cawoe kuah nyan, na lôn rasa, bak lôn rasa nyan teuuet lôn ata bak ujong aweuek. Nyan na lôn lakée idin bak droeneuh, padahai droeneuh neupeu-upah lôn, tapi hana lôn lakée idin. Aneuk lôn ka meuramah keu 40 thon ipat lam guha hana paih jiibadat, lôn, lôn han teunang malam. Nyan keuh sang tinggai lôn. Nyan keuh lôn jak keunoe bak droeneuh lôn jak lakée idin, Teungku neupeu-idin keudeh kuah nyang lôn rasa bak ujong aweuek." Geukhém ureuëng po nyan nunggu meutuwah payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong lé cupo nyan, "Keupeue neukhém?" "Alah, cupo, kiban lôn khém. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin, di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin." Watée khauri nyang ilôn aweuek peuet boh gadôh. Beulangong tanoh hana muho, ayan boco peuet boh buet awak nyan. Tutulungkée gadôh neuh. Meunyoe kuah neujak lakée idin, neujak woe ju keudeh nyang ka jameun ka kupeu-idin nyoe nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek, neujuboe keudeh, neupeugah bak ureuëng cok aweuek sagai neupeugisa keulai. Geubeudôh lé ureuëng inong nyang jak woe. Geupeugah bak aneuk, "Aneuk, ka ipeu-idin aneuk." Beudôh aneuk gisa lom lam guha. Nyang ibadat lom, 3 malam barô lam guha ibadat. Meulaén beda ngon 40 thon nyang ka. Rupanya meuhi khusyuk mangat ibadat. I mak-mak jih pih ka mangat laju. Iwoe aneuk lom jak peugah bak mak, "Mak ka beutôi, Mak." Nyan masalah rupanya. Nyan peungaruh makanan gob. Ujok kuah bak ujong aweuek. Pakri tanyoe ilée dicot paleue. Teusi leumo bak gob nyang awak ceumayeng ilée phon. Bék mantong peugah mi. Lapan awak ceumayeng na. Lapan, bék peugah mi, peugah mi, siblah apa nama? Itanyoe lé inong pih lagée abah nyan nyang po rumoh nyang khauri cit ka lalée lam rumoh, itanyoe lalée likot moh. Kaboh ju mi, kaboh mi, bék mi hun saboh rantang kaboh. Aneuk sini ka iwoe. Ya, i sare beurokon ka iwoe, peuet boh aneuk mi ipuwoe. Aneuk sini lakoe sisôp. Kaboh boh iték ju, boh iték maséh lapan boh. Ada dua boh sapo, sayang nikah aneuk miet. Si manok kaboh ju, saboh rantang ju. Na iwoe, si sini iwoe bunoe. Ngon lakoe, saboh becak. Si kaméng kaboh ju saboh rantang. Ayah sakét. 3 minggu ngon pajoh sapeue, sapeue han leupah. Kadang si kaméng leupah, nyoe si kaméng bloe, han leupah, nggu si kaméng cue cit leupah. Teupeu lingkeue pageue lom. Telengan, ha, ya, kuak puo nyoe, lenteuk ku gisa lom. Rupap ku keunan rencana gisa lom cok tagob. Alah, ya Allah, Tuhanku, Tuhan. Pokok jih leumo sikhan gadôh likot. Teutrok jamé, teuundang teungku, beu dia sebenarnya si kaméng teungku, he, teucowa boh panah mandum dalam. Bawai teungku jak. Teungku jak bawai. Na kamoe si kaméng biôh trok keunan nyan pat teungku nyan pan su-su si kaméng teucowa. He, ucowa ke si panah, boh panah mandum-mandum dalam. Pat cit si kaméng payah tak bloe laén. Ka nyan contoh, nyan contoh. Kon kai paleue lôn peugah, jiôh di langét. I langét, i langét, i langét, i langét. Ureueng paleue nyan kucat paleue, saban ngon ureueng langét. Ira ni tapeusaban ngon ureueng langét, payah neutem. Ngon soe cit taneuk peusaban. Bukai lé, nan deungoe mantong? Ya tahu, ah. Ka. Poh 2 geuyue dakwah. Ini kan si galak bung maté lông-lông tu nyoe. Bidang ambulan di samping nyang puah di. Bukai lé, ho ka trok cerita. Ha, ni kalian. Meunyoe meunan pajoh harta hareuem han geutueng doa. Nyoe keuh pengaruh salah nyang paleng rayeuk dalam udeb adalah hana deungoe lé, ya? Hana beuet. Meunyoe meunan, alhamdulillah. Nyoe tanyoe tuha ka tatem jak beuet. Nyang keuh meunan nyang beutôi. Tanyoe jameun watèe tameuceukat, aneuk miet beuet. Nyan soe, aneuk miet beuet, aneuk miet beuet. Sabe aneuk miet beuet mulai jameun ka ureueng tuha beuet nyang galak. Nyang keu dicet paleue nyang na beda. Ya. Gadôh talét-lét aneuk miet barokon tayue jak beuet. Alah aneuk tanyoe bangai. Watèe mugreb ka seupôt beudôh yai geutarek bak teumeureu sikrek geucok bak teh ié geucok kayèe cabeueng-cabeueng jambèe geujak seutôt aneuk geuh. Teuh geuteumeung aneuk miet bak jalan geuseupôt bak gaki pri pri yai nuhat hana kajak beuet. Puam tapoh aneuk miet ngon cabeueng jambèe ngon cabeueng gurundong tapoh aneuk miet. Hana kajak beuet malam nyoe alah aneuk tanyoe bangai. Adak aneuk tanyoe carông nungku ibeuet bak gurundong sibak raya-raya meujitiup di yah. Puam ipoh yah, geutanyoe lé keupeue kapoh kèe. Ilông simalam hana kujak, droeneuh meuthon ka hantom neujak. Ya kan? Ha. Makanya alhamdulillah ka tatem jak geutanyoe nyang tuha-tuha. Ha, mak ibu na beuet ayah na. Cukôp rayeuk malam nyoe. Hai. Nan deungoe lé. Ureueng nyang hadir kepada majlis taklim, ureueng nyang jak bak teumpat ureueng beuet, nyang kan? Hana musti beutaba kitab keudéh. Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, lam Sirus Salikin cit teungku kalon, teuk meunyoe kon tanyong bak Abi Afidin. Nyang bak phon ka meureumpok teungku, soe nyang hadir kepada majlis taklim, hana iba kitab geupeugah, hana iba kitab. Atau na kitab hana iba, atau memang hana ngon bloe ju kitab, hana kitab. Geumè buku. Ladôm na ureueng geumè buku. Geutuléh. Ladôm jeuet geuteumuléh, geutuléh. Peue nyang teungku peugah geutuléh, geutuléh, geutuléh. Ladôm kitab pih hana, buku pih tan, geujak geuduek keudroe inan. Geuduek keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe tamah sipeue teuk teungeut lom. Teungeut keudroe. Meureumpok pahala dum 700 rakaat taseumbahyang sunat. Nyan teungeut bak beuet. Mantong nyang kamoe buet man seumayang sunat 700 rakaat, 70 rakaat dan sebagainya. Itu nyang meunyoe 20 taraweh pih tampakeng. Ya kan? Gara-gara 8 ngon 20 na nyang ka pakat teut meumeulasah nyoe. Peue lom nyang 700 rakaat. Nyang keujeuet neujak aju bak beuet. Meunyoe na kitab neuba aju, neubloe aju kitab. Han jeuet keu kitab teungku, meunyoe droeneuh jeuet kitab, cit ka hana lé jak-jak beuet, ka peugah pesantren droe. Bloe aju, hai teungku han jeuet, adak han jeuet neubloe laju, bak bloe mantong ka na paha. Nah, nah. Singoh lagèe haba ceurita bunoe geutanyong lé Allah Taala, "Rezeki pulan nyang ka kubi keu kah ho kaba?" Tajaweueb singoh, "Ya Allah, ka lôn bloe kitab." Ka glah. Ngon bloe kitab. Keu masalah jeuet kitab ngon hana jeuet, nyan laén urusan. Tapi rak segi harta ka glah tanyoe. Hana geuhisab lé, bloe kitab i rumoh. Bloe laju. Ilôn hai mi kon, nyoe lôn peugah ceurita lôn bacut, jeuet kan? Ilôn kon ubeuet lôn kon ayah lôn hana. Ubeuet lôn. Manyak lôn mantong ka hana lé ayah ilôn. Tinggai ngon mak lôn lam gubuk deurita. Ha. Lôn kheun geupeubloe leumo, leumo, leumo gob geupeulara lé mak lôn. Peulara leumo lôn manyak kon sira lôn jak beuet peulara leumo. Lôn kheun bak mak, "Mak eu, geupeubloe leumo watèe keu kon peubloe pih meunyoe bahasa ideh geun tulak mulak keunan." Tulak mulak ka icok leumo gob, ikira yum kan, ijok teupeh. Watèe na péng geutanyong bak lôn, "Ikah peue ta kubloe?" Geupeugah, "Ikah peue ta hawa?" Ilôn mak kitab neubloe. Peue kitab? Kitab Bajuri. Lôn beuet matan Takrib gohlom. Mantong beuet lôn. Bajuri neubloe, neubloe ju. Keupeue keu kitab nyan ikah meukajeut keu halo? Hai mak, neubloe laju keudeh lôn peugah. Ya, neubloe ju keudeh, kadang singoh deh pupuh hana-hana droeneuh, kadang-kadang teumeung beuet ya, kana kitab ilôn. Geupatéh mak lôn geubloe kitab. Ilôn kalau lôn beuet kitab ka lôn bloe. Tapi alhamdulillah dudoe meumeulinggai teuk mak lôn. Manyak lôn ka meulinggai mak lôn ilôn. Ubeuet lôn tinggai. Aki lôn na lagèe nan Abdul Wahid. Wahid satu sidroe aku ilôn. Ya. Teududoe kana kitab ilôn. Kana kitab, awai kon ka lôn bloe. Nya, rupanya. Meunan, nyang keujeuet peungalaman meunan. Neubloe ju kitab, peuduek lam rumoh kitab. Ngon tapeuduek-peuduek kitab lam rumoh ka meulai. Hana malem tanyoe, hanjeuet tanyoe singoh. Jeuet aneuk teuh. Hanjeuet aneuk teuh, jeuet cucoe teuh singoh. Ka awai tasiap. Iji beu awai siap tanyoe. Nya meunan. Lagèe ureueng peugöt rumoh, peugöt rumoh beuraya moto ka lam bloe, peugöt ju bagasi lé bak peudong moto ku. Ah, meunan. Hana moto droe teuh tijak syarai pulok baju keunan, hinan juga peudong. Moto droe nyoe galang kubloe lé peugah. Maka beu awai that peugah bagasi, ya keu lé ka peutamong keunan, bèk ka peuteubiet lé bah tinggai inan ju keudeh. Meunyoe ka awai siap trok keudroe, malem hai tem malem, beu awai siap malem. Maka latihan ilèe. Tanyoe jeuet keu teuntra ban tatamong, ék jeuet laju teuntra nggoh. Han payah latihan lé, plueng teungoh malam, ipeugah teungoh malam, grob lam lueng, grob pageue macam. Latihan, teududoe barô jeuet keu teuntra. Meunan lé, beu awai latihan. Malem payah talatih gu. Pakèk ija krông lé beuseuring tupi bèk bak ulèe. Ladôm ureueng ka malem tupi hai tem duek bak ulèe. Siap ilèe, siap ilèe. Tanyoe kaya beusiap ilèe kaya. Geubi kaya Tuhan beusiap kaya nyan. Meunyoe hana siap kaya, teungku reuloh teuh. Sidroe ureueng ceurita ureueng jih na lôn eu bak majalah jameun, sidroe ureueng di Amerika. Amerika ureueng gasien meugeubloe teuh buntut. Geubloe buntut nyoe basa tanyoe, bloe lotre. Keunong teuh cukôp jai teungku, keunong jai that-that ju basa tanyoe. Meugeubloe teuh rumoh apartemen geubloe. Aléh padum ploh boh kama teungku. Aléh rab bèe 70 boh kama apartemen. Geubloe, kok seunang até. Geubeudôh teungku bak seunang that lé geubloe nyan meugeutamong teuh. Geutamong kama nyoe, geutamong. Hai rab 70 boh kama, meusisat geuteuk. Hana geutuho depu teungku 3 minggu sisat. Geutamong lé kama jih teuh geuneuk teubiet hana geutuho jak lé. Rupanya maté geuh, maté deuk. Ha, hana siap. Nyo. Hai, na leupah-leupah umrah kah? Nyang leupah umrah cit nyan. Nyang teuta-éh lam bilék ya kan. Siap. Ka meunan ngku. Watèe éh keudeh pat droe tinggai. Ilôn padum roh tingkat. Ka tuho tingkat. Kadang bak tingkat 3, kadang bak tingkat 4, kadang bak tingkat 11 keudeh taéh. Nyang kama pih lagèe abah nyan siap lé teutamong gang nyoe. Maka iboh leumboi bak kama. Ka, bak aneuk kunci na leumboi. Nyo kan? Teuta-éh bak hotel kan? Ah, bèk salah tamong. Siap, ban teubuka, meucungok ka lam kama gob. Nah, puh, bu keunoe. Ah, rupanya ipakèk leumboi. I ureueng nyan bak galak that, geulôb kama nyoe, geulôb kama jih. Hana geutuho lé teubiet, ku meusisat, maté lam kama, hana geutuho depu. Ya, meunan. Jadi, beusiap ilèe. Ya, tanyoe ngak saleha, beusiap saleh. Nyang beusiap saleha droeneuh inong. Pakèk jilbab. Ha, pakèk cadar-cadar ju ilèe. Pakèk kauh aki. Latihan ju ilèe. Ya, nyan barô tabeuet. Dudoe saleh keudroe. Ya. Meunan. Bèk gadoh lagèe bahasa lawét nyan. Yang penting kan hati teungku. Gadoh ngon nyan nyoe. Até beugöt. Hi teuh jeuet meuburông tôk-tôk meunan. Hi jeuet meuhantu pane nyoe bak Allah Taala. Meunyoe até göt, pakaian lé beugöt. Ha, pakaian beugöt. Ci latihan ju. Bahasa beuseuring insya Allah nyan cukôp payah ngku. Payah nyan. Ina hat tajak singoh, insya Allah beuh, leuleho. Ha, leuleho. Ha, cit meuleuleho payah bak kadang pada peugah. Itu nyang biasa, ina hat tajak, hai leubu cok uroe beuh, cit keumpeuen tapi teuingat. Ya kan? Payah latih jih. Astagfirullah bak abah nyan cukôp payah, astagfirullah. Meunyoe ka seuring, astagfirullahalazim. Teukeujot, astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Ya Allah, Tuhanku. Ih, canggu, astagfirullahalazim. Ha, kan? Astagfirullah. Ha, tapi meunyoe hana biasa nyan, umbang sombong teukeujot. Lam puskesmas ke. Peubuet lam puskesmas. Kai lé ho katu. Ha. Payah jih. Ha. Payah meunyoe hana talatihan. Lakée ba gurée kan? Nyang nungku-nungku nyoe ureueng chik lôn mandum nyoe. Kan? Abang lôn lam kawan ureueng chik lôn. Nyang kan keu peurumoh tu kan jareueng that tahei sayang nyoe kan? Nyan meunyoe hana talatih nungku hana jeuet. Cit meuhi janggal di bantawa sayang. I peurumoh pih bai juga. Lapan boh aneuk miet dah, baru sayang. I peurumoh aneuk miet pih watèe takheun sayang, hantom takheun beurokon. Lagèe lintah keunong bakong. Hantom takheun. Ureueng nyang ka biasa pane na, "Sayang, ambil itu sebentar, sayang." "Iya, sayang, tunggu ya, sayang." Uma ya Allah, Teungku, mangat di até. Ida nyoe dah jeuet. Trép nyang talatihan nyan, Teungku. Mata deukheun sa. Nah, aneuk miet i sampéng sa. Sarimi kacok siat. Ka? Hana deungoe lé, ya? Hana? Tak awak. Beu teuk, beu teuk. Ka? Meunyoe meunan ka, ho tapuwoe bak that bunoe cerita, hana meuho lé cerita-cerita. Ya, latihan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu cerita bunoe. Lôn keudeh bak cerita lé, keudeh bak bujauh cerita. Bak sa nyang keudua sa. Pupuk sayang droeneuh. Salah. Hana beuet, ya, keu latihan beuna beuet kan? Ha, meunyoe meunan dosa nyang paleng rayeuk tinggai beuet. Nyang keu jak ju. Ha, jak ju bak beuet, siap. Nyang na kitab, bloe ju kitab. Bloe kitab, ilèe. Hanjeuet keu teungku cok ju kitab ba ju. Puta beuet tanyong bak abi nyoe. Abi, peue kitab tanyoe beuet-beuet nyan abi? Sirus Salikin. Sabilai. Abi hana kuteupeu nan kitab nyan. Dak keuneuk bloe hana kuteupeu nan. Miseu sikin, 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 dok kubloe parang ilôn. Lôn jok péng bak droeneuh neubloe si abi jeuet. Jeuet. Padum yum abi? Oh, mulai 80 neujok ju péng 150 leubeh tapulang. Tajok ju péng, nyang pat abi, abi bloe kitab siat keu lôn. Geubloe ju kitab. Hai Teungku, lôn hanjeuet kitab, Teungku. Hanjeuet péng. Tacok ju kitab nyan, sai beuet sabilai meuti. Trok keunan ju siap, tabuka ju kitab. Pura-pura tanyong lom, bèk meuhi bangai that. Ah, abi, lumboi padum abi lah. Lumboi 121 nyang bak binéh, ya, nyang baréh keu lhèe dari ateueh. Siap, itu nyang meulumboi tatong talop ju bak teungoh. Talop ju taduek-duek, taeu laén keudroe teuh. Itanyong lé ngon di sampéng pat. Inan ju limong na jaroe tanyong. Inan, inan. Ka eu keudroe. Teuka eu jih, peubuet lumboi 70, lumboi 122. Ka ilop lé jih enteuk. Ah, siap. Taeu ju dah. Taeu ju keunan. Nah, hanjeuet bèk meuka taeu ju. Pakon? Singoh di akhirat. Enteuk geupeuriksa di akhirat ka meunoe nunggu. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akan troh saboh watèe, al-yauma nakhtimu ala afwahihim, geugunci babah, wa tukallimuna aydihim, peugah haba jaroe, wa tashhadu arjuluhum, nyang ék saksi gaki. Rupanya tuboh tanyoe mandum ék saksi di akhirat. Geutanyong bak mata, "Hai mata, kah masa lam donya kutipèk bak si pulan buta ka kalon?" Ijaweueb lé mata, "Lôn kalon kitab, ya Allah." Kah na geutanyong, "Jeuet keu kitab?" Jeuet pane urusan mata. Urusan mata ka kalon, nyang keu taeu ju kitab, ka lheueh taeu ju kitab. Paleng kureueng ka glah mata lé. Ka na geupeuriksa mata. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, kah kutipèk bak si Nur Hayati jameun? Ho kaba, peue ka pakai?" Ijaweueb lé jaroe, "Kumat kitab, ya Allah." Mat, imat-mat, ibaba kabeh urusan. Péng nyang kujok ho kaba, nyang keu kuyue bloe kitab, ya Allah. Péng ureueng nyan, péng keumukoh ureueng nyan, lôn yue bloe, ya Allah, bak Abi Hafidin kitab saboh, jilbab Sirul Mubtadin, lheueh nyan bros nyang peukab-peukab hinoe, payong saboh. Ata Sirul Mubtadin kamoe, ya Allah, Teungku. Bri ho kaba? Na kamoe kirém ureueng nyang keu tumin, tem leungai tumin lôn siaré teungoh, ya Allah. Ka beureh. Ya, ka glah nyoe. Ya, beuna udép nyoe, kan? Ya, maka nyang na kitab, ba ju kitab. Oh, Teungku, gohlom na péng, Teungku, biet-biet gohlom na péng, Teungku, awak-awak that, Teungku, lagèe droeneuh peugah gohlom na péng, Teungku. Mé buku. Bloe buku murah bacut. Mau bayar buku, polpen sikrek. Duek teumuléh. Teuka peugah lé Abi Afidin cara meusuci nyang meunoe-meunoe tuléh. Hai Teungku, lôn aja kudu muléh lé Teungku. Oh, hana deuh lé mata, hana deuh lé Teungku. Nyoe kacamata lôn pakai barokon min dua, lé nyan min lhèe. Nyoe ka kon lé min kanun WH wassalamu. Ka lewat min, Teungku, ka nun ka wassalamu, tinggai assalamualaikum warahmatullah, selamat tinggai, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Basyirul mubtadin, harap doa. Meunyoe ka hanjeuet teumuléh lé, pakri teuma, hana mé kitab, bék mé buku, mé bantai. Cok bantai sai beuet, ba ju bantai. Sak lam geutiek, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam," teugom jaroe Abi, com. Teuh lé Abi, hon jak. Lé beuet Abi ke biasa. Raya that kitab ke? Alah Abi, oh, neupeumeu'ah Abi, oh, cukôp hék lôn woe di blang Abi, oh, uroe cukôp tarek meugudum-gudum, seuuman lôn pike Abi, hai meulonjak Abi, Abi bak lôn pike keubeuet kali lôn deungoe ceuramah Teungku Wahid uroe nyan Abi, oh. Cukôp meunyeusal lôn Abi, oh, cucoe ka 18 awaknyan Abi, oh. Nyoe keuh lôn jak beuet Abi, kadang hék-hék teungeut Abi peumeu'ah, gét bak sagoe duek. Aduh, yo bak sagoe keudroe teuh. Abi geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Tanyoe bak sagoe. Abi lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen. Ibeuet kupi ting su glah plak jaga. Ibeuet kupi di mana? Ah, ka jeuet lagèe-lagèe nyan udép ni. Nah, nah. Nah, nyang paih cit beumaté ni hina lom. Plak maté na, oh, masya Allah. Kali pengumuman lom Sirul Mubtadin, ya. Fatimah bin Abdul Wahab telah meninggal dunia di Balai Pengajian Sirul Mubtadin. Ah, nyang keu ka jeuet ni tak breueh keulai. Ah. Nyang bèk tuwoe neuba péng meureubai sapo. Ah, sama dia, sama-sama. Oh, man. Padum ploh, padum reutôh ribèe ka Abi? Ka 200 ribèe, ya. Kut saja ka ipak i kudeh. Siap kudeh SMS, i ho Brunei Darussalam. I ho unu, peue, Norwegia, Norway kudeh. Siap, i meudoa keunoe, ui, meudoa. Oh, kok mangat. Ureueng Sirul Mubtadin tu. Tak nyoe padum 20 ribèe droe bah inoe di Pidie mantong. Padum 20 ribèe pun leubeh. Nah, jamaah Sirul Mubtadin, mam nyoe dub-dub na ureueng meudoa, teupeu pih tengok lam kubu. Dah, keudroe teuh, meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook dah lam kiamat. Main-main TikTok keudroe teuh, ya. Ding, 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 ding. Nyan baru aman nyoe. Ha, na peue lé. Bukai lé. Ka trok. Nyang keudua, salah. Maka beuna beuet. Nyang keulhèe saloh. Nyoe keu saloh nyoe nyang sigoe-goe teupeu. Saloh uroe nyoe taat, singoh taeun. Tamong lam meuseujid meuratéb meukuboh-kuboh, ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teubiet meuseujid, geujak ngon Swallow, teugoe ka ngon Mirado. Datang pakai sendal jepit, pulang, sendal kulit. Ya, kan? Maka silop Mirado, kan? Itée lé peurumoh geuseupoh silop, neusok, bang geuh teusilop. Op. Meutuka, meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Mirado 10 ribèe, Swallow 400, bisa meutuka. Igob biasa meutuka nyang saban-saban, meunyoe Swallow ngon Swallow meutuka, Mirado ngon Mirado, nyan barô meutuka. Lagèe meutuka Honda, Honda Vario ngon Vario meutuka, warna putéh sabe-sabe putéh. Meunyoe moto Avanza ka ngon Avanza meutuka. Ah, saban warna, Innova ngon Innova. Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero Sport, nyan barô meutuka. Meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, pane meutuka. Nyan pelecehan seksual. Mirado 400 ribèe ngon Swallow, op meutuka. Nyang pat tasun Mirado peungam bak muka geutanyoe bu. Nyoe keu saloh ureueng. Ya, sigoe-goe sapeue. Uroe nyoe taat, singoh ka hana taat. Uroe nyoe meunoe, singoh ka kon. Dikeue bu bèe bu, dilikot bu bèe èk. Ikeue teungku lagèe teungku, ilikot teungku ka lagèe apèk. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keu tingkat manusia, jadi na saleh, na salah, na saloh. Maka malam nyoe geutanyoe taperingati malam lahé Nabi nyan. Mudah-mudahan geutanyoe dalam jamaah Sirul Mubtadin, walaupun dakwah nyoe kon khusus keu Sirul Mubtadin, ya kan? Tapi geutanyoe nyang dalam Sirul Mubtadin nyoe, sehingga tapeugöt dakwah malam nyoe dalam rangka taperingati lahé, lôn peugah keu lahé Nabi beu 15 menit jih kan? Malam lahé Nabi, mi, teungoh seungab teunang. Watèe lahé Nabi, meusaboh binatang na meusu nyang ban watèe lahé Nabi. Beda that-that ngon lahé tanyoe, watèe lahé tanyoe asèe meudroh yup mo. Ihôi asèe-asèe laén lom jak keunan. Watèe malam lahé Nabi malam nyan. Tanazzalul malaikatu waruh. Treun malaikat. Ma pakon panyang that Teungku keu kheun? Sabab le malaikat treun. Ban tujoh lapéh langét geutreun malaikat, soh meuduk langét, geutreun malaikat, trok bak malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah, treun mandum. Budia-budia dari treun mandum. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep lé malaikat, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih, jén, hantu beulau nyang ka ék u langét meuhan teuh jitreun. Watée neuk treun ka tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Nyang keujeuet maté lahé Nabi Teungku hana geumo Nabi tanyoe. Pakon hana geumo? Hana ijak jén. Pakon aneuk tanyoe watée lahé imo ijak jén. Ban ijak jén Teungku bak pusat iklok. Nyang keujeuet namiet watée lahé geukoh dalam pusat. Maka na jén lam donya nyoe nyang khusus tukang peukaru aneuk miet. Nyang keujeuet seupôt jameun kan geupeugah, padahai keuneuk pike teuntang haba ureueng tuha jameun, padahai haba lam kitab. Watée ka seupôt meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh ka sama limong keuh. Watée mata uroe ka meulilé, ka keumirah-mirah ineuk tamong mata uroe. Nyang geuyue tôp pintoe-pintoe rumoh mandum geuyue tôp kama, geuyue tôp jeundela. Aneuk miet geuyue peutamong lam rumoh, bèk lé na aneuk miet meu'en di luwa. Nyan ie-ie nyang keuna geuyue tôp mandum. Meusi mon kiban cara tatôp Teungku, meusi kulah raya kiban cara tatôp, paleng kureueng geupeugah, tacok kayèe sikrek, "Bismillahirrahmanirrahim," talinteung laju, supaya bèk itreun. Sabab Iblih nyang keukeunan ku bak-bak nyang na ie, ie capo-capo jih. Ijak meu'en galak keunan. Beudôh tanyoe tacok ie nyan tarah nyak kali sakét pruet dan sebagainya. Ya meunan. Aneuk miet nyoe na Teungku siap icukéh aneuk miet. Hana sakét laju Teungku untuk malam kadang-kadang teungoh lalè paih keuneuk teungeut ka imo aneuk miet. Krie jimo aneuk miet taboh balsem kon kayèe minyeuk kayèe putéh sampai beudôh ayah teungoh malam geujak rajah-rajah lé ayah. Han jeuet geurajah lé ayah geujak ureueng sampai rumoh meurajah. Udoe ka teungoh malam ka poh 3 barô seungab, ya. Rupanya na jén saboh Teungku Ummi Sibyan geuboh nan. Ya, peue ta Ummi, Ummi mak, Sibyan aneuk miet, ma aneuk miet. Jén ma aneuk miet, tukang peukaru-peukaru aneuk miet. Kon Nisa Sabian. Dia nyang bak lagu. Ha, kan? Ye jih laén. Nyoe Ummi Sibyan. Nyang keu jén nyan, nan jén Ummi Sibyan nyan, nyan tukang peukaru aneuk miet. Nyang keujeuet ka geuyue lagèe nyan. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi Teungku hana trok jén nyan. Keujeuet Nabi tanyoe hana mo. Aneuk tanyoe watèe lahé ka imo mandum. Tanyoe kon ma aneuk mo, ma imo. Awai geumo ma ngon aneuk. Ima aneuk miet singoh lahé rak tuboh ma, malam nyoe ka geumo. Aduh. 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 Nyan meunyoe na jak na ureueng geutanyong, singoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Alé, alé, alé, hai kulé lagèe sakét that." Watèe lagèe nyan sakét that, han lé. Teuh lahé, pluk lahé, lom, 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 lom. Man na ureueng kheun icap paleue na. Padum boh ka aneuk miet ilong Teungku nam, awaknyan Teungku inong man nam, hawa ku agam teuboh teuk ikawa lom. Limong Teungku awaknyan agam limong, hawa ku inong teuboh teuk ikawa lom. Padahai sakét that Teungku, nyang limong jih lahé cukup jra Teungku. Na nyang teubiet rak jeundela keu rak pintoe teubiet. Hai artinya sesar kan, atau iplah operasi kan rak jeundela grob. Ha, tapi lom. Sebab tanyoe ureueng inong meunoe Teungku, akai tanyoe paneuk buet Tuhan. Ureueng inong paneuk akai. Kon makna hana akai. Paneuk akai. Nyang keujeuet cit neukalon teuk, ubena ulama-ulama ka agam mandum nyang inong na ulama jih ko. Hana. Pemimpin-pemimpin mandum ureueng agam, Teungku, bupati ni itu anggota dewan, dak na ureueng inong meudua lam kawan nyan. Sebab ureueng inong akai paneuk. Ha, meunan. Nyang dakwah-dakwah mandum ureueng agam. Bak TV nyang na taeu nyang dakwah cit padum droe nyang inong, Mama Dedeh saboh nyang na teuingat ku. Uroe jih jameun nyang na dakwah inoe kan, Cut Fatimah Lampu Saka kan? Manyak-manyak lôn uroe jih. Nyang keuingat nyang na dakwah sidroe ureueng inong, laén pat takue. Padahai Lampu Saka nyan kon Cut Fatimah, cut-cut laén na dum, tapi nyang jeuet dakwah tok Cut Fatimah. Neukalon. Ureueng inong paneuk akai. Cit tanda ureueng inong paneuk akai meunoe. Sidroe ureueng agam lheueh geumeukawen Teungku, rupanya kok brok akai. Na ureueng inong Teungku nyang lakoe kok brok akai. Ya Allah, Teungku, kok brok akai lakoe geuh. Keunan mi kan? Nyang keu lakoe droeneuh. Nyang keu lakoe droeneuh. Meunyoe lakoe gob, pajan neujak kalon mai droeneuh? Ha? Nanti mau jak kalon, berarti droeneuh ka dulung-dulung lakoe gob di malam. Tak meuintel buet neuh. Sidroe ureueng agam brok that akai. Rupanya watèe musém-musém incin nyan, meugeubloe teuh batèe incin. Ubé raya batèe incin. That raya batèe incin. Ubé raya, ngku gèt boh salak batèe incin. Solar lom, solar, batèe solar. 2 juta geubloe. Rupanya bak simalam lheueh kiban meupaké ngon peurumoh. Geureugam boh soe, geutumbok peurumoh, puam bak muka, meuputa-puta, bum, reubah peurumoh. Ya Allah, Tuhanku. Geutumbok ngon solar, Pertamax ideubiet. Ureueng inong watèe keunong tumbok keu lhèe boh irama geumo. Irama phon ban keunong. Ubé raya geuhah haba. Man paét tatarek irama nyan tapi. Na meusiteungoh jeuem meugeutuka teuk irama, ka irama barô. Irama tintu plah bak seutui. Teuka poh 12 watèe barô irama burông mo bak jrat. Nyan keuh, nyan teungeut. Lakoe lheueh tumbok peurumoh nyan ka jeuet mita galon laju. Keudeh bak galon nyan. Ho bak galon keunirè leupah geuh. Ideh jeuet-jeuet kupi keudroe geuh, siap. Teungeut inan bak galon, inan bak musala, pat nyang mungken ju, meulhèe malam inan. Nyan meunyoe 3 malam nyan tawoe, mantong tinggai. Ban geuwoe lakoe geukheun bak peurumoh, "Hai, tapeugöt kupi dua ni." Nyang geuseuôt jih peurumoh, "Paih gak geupaih bui." Tapi na meu-15 uroe barô geuwoe lakoe, geukheun lé lakoe, "Hai, yak tajak keunan u lam pusaka, yak tapajoh bakso, yak, yak, tek." Manoe laju, boh beudak laju, nyang bak biru geutumbok lé lakoe nyan, inan beuteubai bacut boh. Beudôh yak pajoh bakso, hai keunan, bakso beuranak. Lheueh tapajoh bakso nyan langsong beuranak lom. Meureumpok ngon, iteh lé ngon, "Nur, pakon muka Nur?" Mupok jeunela. Utoe na peugah jeunela solar. Aneuk baga tuwoe. Bukai lé. Bèk panyang that nan, pupuk ka keunan. Sakét that melahirkan. Maka teulahé tanyoe, tanyoe mo aneuk ma, aneuk miet mo, nyang kurang na mak bidan, mak bidan pih geumo. Ih, mak bidan, bèk kamoe lé, ilôn nyoe kamoe jeuet kukeureuja. Nyang kurang na mak tuan di sampéng, mak tuan pih geumo. Geukheun lé mak tuan, "Alah, aneuk tuan, bèk kamoe lé, aneuk. Lakoe ku 15 goe ka kutelepon hana icok HP, lé ka meukawen laén." Ureueng inong tapeugah lakoe meukawen laén, mangat tacok beudé AK 47 tatimbak mak aki. Tadum sakét. Bukai lé, itanyoe mandum mo, teuh lahé Nabi hana mo. Teuh malam lahé Nabi mi. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i, mubuet droeneuh. Peubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i, pat deungoe droeneuh. Asiah kan peurumoh Fir'aun. Ai, trok Asiah dan Maryam. Meulahé teuk Nabi tanyoe. Lahé Nabi antara karab-karab keuneuk beungoh, antara malam ngon uroe. Nya, di perantara nyan, lahé Nabi. Watée lahé Nabi tanyoe siab lahé. Lahé Nabi teucrup lahé. Jaroe meugom meunoe bak tanoh Nabi teugom lahé. Pakon lahé Nabi teugom? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Lahé Nabi teugom lagée ureuëng seumayang. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Ulée Nabi meutangah meunan u langét. Keupeue tanda? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Babah Nabi teuhah. Teuhah babah, iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geutanyoe. Maka wajar geutanyoe taingat keu lahé Nabi. Nya, Nabi ban lahé ka geuingat tanyoe. Ureuëng cot paleue, cot paleue, cot paleue. Na geukheun cot paleue, hai umat geuh. Ummati, ummati, umat lôn ma, meunyoe inoe tanyoe kan umat Nabi Muhammad, berarti ka cat paleue ka umat Nabi Muhammad. Ha, berarti ka ureuëng cat paleue, cat paleue. Man lahé ka lahé. Neubeudôh Asia, watée neu Nabi tanyoe siap malam lahé Nabi nyan. Krueng nyang barakon hantom na ie ka peunoh ie malam nyan. Na krueng nyang hantom tho barakon ka tho malam nyan. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum pum bum lé reubah patong. Lata, Uzza, Hubal, Manat, nyan patong nyang raya-raya bak sagoe Ka'bah hanco meudeugeurubong, geurubong, geurubong, geurubong. Ka'bah imusu malam nyan. Abdul Muthalib teungoh geuduek geukalon puta geurubong-geurubong reubah patong, geumpa han, angén han. Hantom keujadian. Geuatrét Abdul Muthalib, geuatrét, geumeusadeue teuk bak Ka'bah. Teungoh geumeusadeue bak Ka'bah, imusu sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Dikeujot Abdul Muthalib. Geugeuthuk bak sagoe Ka'bah, pat babah keuh. Barakah hantom ka meusu kah. Meuploh thon ka kuéh inoe hantom ka meusu. Pat babah keuh. Teungoh geugeuthuk-geuthuk nyan imusu saboh-sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wahai Nabi, ya ayyuhan Nabi, inna arsalnaka syahidan. Sesungguhnya kami utus akan engkau syahidan yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Beudôh Abdul Muthalib geugeuthuk, ka meusu lah ka. Ka dua boh sagoe meusu. Teungoh geumat-mat, nyang teukeujot Abdul Muthalib, seumeu udeb geuhantom lagée nyan barakon hinan cibak sagoe Ka'bah, geujaga-jaga Ka'bah. Imusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Beudôh Abdul Muthalib geujak mat lom, ka lhée boh sagoe imusu lagak. Geujeungök bak sagoe-sagoe teuk, ka peugah preh lom. Rupanya sagoe keupeuet imusu cit. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imusu malam lahé Nabi. Nabi ka lahé, geubeudôh Asiah malam nyan, geumat lé Asiah, geubeuet Nabi nyan. Watée geubeuet, hék geubeuet, meukeumat bak tanoh, han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan, cerita tetap sama, artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah Asiah, "Bék meunan tacok sinyak lôn, pat ija sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak geubungkôh. Ban geubalot Nabi syuak ban geubeuet, nyan keuh barô teubeuet. Kalon teumuka, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan ya masana. Yoh lahé Nabi hana meulabô ngon meusineuk darah atan. Beda that geuh lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Jaga lé ma bidan lahé ka lahé aneuk miet na meuho. Ayah hi tapeuék ié keunoe bék ôk aneuk miet ka lahé tapi hana kutuho lé. Geucok lé yah geupeuék ié saboh tima syam. Oh, han sép saboh tima. Pakon nyoe ka teubiet darah batée. Tiep-tiep darah kayée. Makiban cit sanyo peuék watée. Cok sanyo siram brum reumpok aneuk miet ubé kaca kuah. Rupanya aneuk miet hana sép umu meukarai teubiet neukalon Piala Dunia ka abéh. Teulahé Nabi tanyoe Teungku Syam, hana meulabô ngon darah, hi muka meujeureulah meucahaya. Bak kayée nyang ka maté, cum jibeudôh Teungku keulayi laju malam nyan jiteubiet bungong, jiteubiet boh hai theun bak. Watée lahé Nabi Teungku bak kayée nyang ka maté teubiet boh. Watée lahé tanyoe bak kayée muboh maté. Geukheun lé yah nyan kutanda watée lahé jih nyan bak giri nyan jameun Teungku han iteun cabeueng lahé jih maté bak giri Teungku. Watée lahé Nabi tanyoe. Neubeudôh neucok Nabi tanyoe, teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, malaikat cit ka geutreun mandum, geujak cok lé malaikat, geupangke lé malaikat. Ho geuba, geujak peuék u angkasa. Geupeugah bak cicém deungon ipa, "Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé, peungumuman, peungumuman, peungumuman." Lagée tanyoe ba siaran dakwah kan. Bék tuwoe untuk malam neujak u Cot Paleue na dakwah Teungku Abdul Wahid dari Aceh Tamiang. Iya, saksikanlah ramai-ramai. Nyan singa podium, ikeue lôn singa ikheun. Troh até, ya Allah, Teungku, lôn singa ikheun. Aci neubayang, ai mi meutuah, meunyoe keu lôn singa ka biar pidie rimong ikheun. Bukai lé. Ada meukeue rimong uteuen, oh, ya, rimong buloe. Allah. Bukai lé. Rupanya geucok Nabi tanyoe geujak peuék, geujak peugah bak cicém-cicém, Muhammad ka lahé, cicém jibalek-balek, jikupruk sayeuep, seunang até wab lahé na. Geucok Nabi Muhammad geuba u laôt lé malaikat. Man peubuet u laôt Teungku mancéng mania, peubuet keunan. Jak peugah bak eungkôt lam ie dum, "Hai eungkôt binatang lam laôt, peue nyang na?" "Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam ie jiteumé gom ju i laôt. Nyan ban seunang até keu lahé na. Geucok Nabi geuba lam uteuen keudeh. Jak peugah lam peunguman lat batat, kayée batée, canggup purée, tiang sa, peue nyang na mandum Muhammad ka lahé. Rupanya binatang-binatang bak-bak kayée sujud mandum. Sujud mandum, sujud syukur karena ka geukirém sidroe Nabi, nyoe keuh nyang geujanji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kheun Allah, keucuali untuk jeuet keu rahmat seukalian, maka rahmat mandum seunang, lat batat kayée batée. Binatang-binatang sujud mandum, keucuali dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asée hana sujud. Ya, nyoe nyang dua boh nyoe nyang hana sujud, nyan laén partai dua boh. Nyang keu bahwa tanda lahé Nabi nyoe mandum, hana mandum ureuëng setuju. Na ureuëng nyang hana setuju ngon lahé na, asai ka lahé Nabi ka peuék bak Facebook. Bid'ah. Maulid itu tidak pernah dikerjakan oleh Nabi, bid'ah. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Asai ka salah ngon jih, mandum nuraka. Alah nuraka ma jih hom. Hai Mutali. Ipike kamoe hanjeuet matanya kullu bid'ah. Kok jai bid'ah. Meunyoe lam udeb tanyoe kok jai bid'ah. Iji meunoe mantong beuôt lôn peugah bak droeneuh. Beutingat mantong. Hai, ubena buet Nabi mandum gét. Lôn ulang bak that, ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana mandum geupeubuet lé na patéh ban. Kok jai buet gét lam donya nyoe. Nabi tanyoe 63 thon umu. Na nyang ureuëng peugah 63 thon leubeh 4 uroe umu Nabi 63. Ma sampoe uroe nyoe ék mandum kok jai keubaikan nyang hana masa Nabi na uroe nyoe. Ma ék jeuet keu bid'ah mandum. Nabi Teungku watée geuhijrah di Meukah, terus geubeurangkat u Madinah, di Kuba Nabi geupeugöt meuseujid, di Madinah Nabi peugöt meuseujid. Nabi teuh rata Teungku teuh geupiôh meuseujid peugöt. Nabi na tang peugöt meulasah? Hana. I Meukah, i Arab, Teungku sampoe uroe nyoe cit nyang bak Abi Afidin na meulasah deh. Hana. Itu nyang Aceh dum meulasah. Meunyoe meunan ureuëng peugöt meulasah nyang bid'ah cit Teungku. Hana bak Nabi. Nabi Muhammad na pesantren? Na tam neudeungoe pesantren Nabi Muhammad na? Ulama-ulama mandum peugah pesantren, ya ka hana bak Nabi jameun. Bid'ah tu. Ci jak ya peugah lé kureueng pesantren, nyan peugah pesantren, kullu bid'ah wa kullu bid'ah dalalah finnar. Ci jak keudeh u Samalanga, nyoe lam krueng geuitik lé awak ya. Kok jai nyang keu maka lôn peugah bunoe, ubena buet Nabi mandum gét, tapi hana mandum buet gét geuteumeung peubuet lé Nabi ku. Kitab, ya, masa Nabi pane kitab ku. Nabi Muhammad ka geudeungoe wahyu malaikat geupeuapai keu ureuëng. Peuapai keu sahabat. Pane kitab masa Nabi, tanyoe ureuëng nyoe ngon kitab tu. Nyoe meunan ureuëng-ureuëng eu kitab meubid'ah tu. Oh, Quran ku, Nabi Muhammad hana Quran lagée nyan. Nabi geupeutreun wahyu lé malaikat. Nabi geupeugah ju bak sahabat, nyoe peutreun wahyu pulan-pulan. Pane na Quran masa Nabi? Pajan barô na Quran? Dudoe Saidina Utsman, beudôh Utsman tinggai, Saidina Utsman teuka hana lé Nabi, nyoe tanyoe uroe nyoe ék taphai, pakri aneuk tanyoe singoh. 20 thon, 30 thon ukeue keudeh. Ya, maka lihat peue ayat-ayat nyang pernah treun nyang geutuléh bak-bak tuleueng binatang nyang suci, bak-bak kayèe, bak-bak peuleupeuet kurma, peusapat, meugeucok meugeususon teuk lé Saidina Utsman, maka hana cit masa Nabi nyan. Nyang meunyoe neujak u Arab, Teungku, lam museum Arab na Quran Utsman. Ah, ta geutuléh Saidina Utsman. Nyang Quran nyan hanjeuet tabaca tanyoe, Teungku. Hana tasydid, hana ipoh, hana baréh. Ya, meunan ju pat jeuet di tanyoe man. Ya, teududoe barô geuboh, geuboh baréh dan sebagainya cara baca. Meunyoe meunan nyan pih bid'ah. Meunyoe meunan buet-buet göt, Teungku, hana mucéh masa Nabi atau masa jinoe nyan. Ya, meunyoe meunan Maulud Nabi nyoe hana mucéh beugeupeubuet lé Nabi tadi, Teungku. Ya, teuma tapeubuet lé tanyoe, ék na salah, rata jeuet keu salah teuma tanyoe. Tameukhanduri, tabaca seulaweuet, tayue meudike dan sebagainya, peugah dakwah, rata salah kok. Nya, meunan. Tapi bak ureuëng nyan cit ka deuh salah. Nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, ubena binatang mandum sujud, na binatang bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet tapeugah Maulud, peukat Pak Geuchik, kheun Pak Geuchik, peue tasi leumo meudua boh, setuju? Setuju! Nyan meudua droe na nyang hana setuju lam kawan. Nyang keu partai blah radeh. Meunyoe meunan hayeue that cerita lahé Nabi. Sebenarnya panyang lom cerita lahé Nabi, Teungku, ya. Sampai Abu Lahab neupeumerdeka saboh lamin ini itu dan sebagainya, panyang, hasil tapeugah, Teungku. Tanpa terasa, ya, nyang 2 jeuem teungoh lôn duek keurot. Ah, IPD biasa 2 jeuem tapeugah haba, 2 jeuem karena poh 10 yue ék malam nyoe, lagèe nyoe peugah dakwah. Siteungoh 10 ka ék ni, awai ék 2 jeuem teungoh ka, droeneuh ka hana terasa na 2 jeuem teungoh. Hana kan? Ilôn rukung ku katho. Ha, droeneuh peue urusan man. Ya, meunan. Meunyoe meunan 2 jeuem siteungoh lôn kana dikeue droeneuh nyang bak lôn peugah nyoe na teupeh perasaan dan sebagainya, lôn tuan lakèe meu'ah. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah.